Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, selamat sore Sobat Green Campus dan pemirsa setia di rumah dan dimanapun berada. Berjumpa dengan saya, Dian Alfiana. Nah, bagaimana nih kabarnya puasa hari ini? Masih lancar kan? Nah, baiklah sambil menunggu saat berbuka puasa, mari para pemirsa menyaksikan nuansa Ramadan Studio SMA NU Al-Ma'ruf Kudus dalam acara Diagram Dialog Ramadan. Selamat menunaikan ibadah puasa dan selamat menyaksikan. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Yang terhormat Kepala SMA NU Al-Ma'ruf Kudus Bapak Anas Ma'ruf SAG MPDI. Yang terhormat Bapak Ibu Wakil Kepala SMA NU Al-Ma'ruf Kudus. Yang terhormat Bapak Ibu Guru Tenaga Pendidik dan Kependidikan. Dan yang terhormat semua keluarga besar SMA NU Al-Ma'ruf Kudus. Dan tak lupa seluruh siswa dan siswi kelas 10, 11, dan 12 yang kami cintai dan yang kami banggakan. Alhamdulillahirabbil alamin. Pada kesempatan kali ini kita masih bisa bertemu di acara nuansa Ramadan di studio SMA NU Al-Ma'ruf Kudus dengan tema Diagram Dialog Ramadan. Pemirsa setia studio SMA NU Al-Ma'ruf Kudus rahimakumullah. Pada kesempatan kali ini kita akan berbincang-bincang mengenai tentang nuzulul Quran dan juga dimensi-dimensi dalam Al-Quran. Untuk kali ini saya tidak akan sendiri, saya akan ditemani oleh beliau Romo Kiai Haji Ahmad Muzaki. Di sini beliau akan menyampaikan secara detail terkait nuzulul Quran dan dimensi-dimensinya. Untuk itu kepada beliau Romo Kiai Ahmad Muzaki, waktu dan tempat kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hamdanillah wa syukran ala ni'amillah. Salatan wa salaman ala Rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. La hawla wa la quwwata illa billah. Alhamdulillahil qail fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Syahrul Ramadhan alladzi unzila fihi al-Qur'anu hudal lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Al-ayah. Syahrul Ramadhan, bulan Ramadan, alladzi unzila fihi al-Qur'an. Pada bulan Ramadan ini diturunkanlah Al-Quran. Ulama berbeda pendapat tentang tepatnya tanggal diturunkannya Al-Quran, namun yang lebih ashah itu pada tanggal 17 Ramadan. Oleh karenanya seringkali kita dengar 17 Ramadan sebagai tanggal nuzulul Quran, turunnya Al-Quran.
Sebenarnya hadirin yang saya hormati, ajaran agama Islam adalah mengandung ajaran atau mengajarkan tentang berbagai hal yang sifatnya universal, Keseluruhan. keseluruhan. Tidak hanya di dalam agama kita itu mengajarkan tentang bagaimana cara sholat, nah, bagaimana cara zakat, ibadah, haji dan sebagainya yang singkat di dalam pembicaraannya itu di dalam masalah syariah. Itu tidak hanya itu. Islam mengajarkan tentang kehidupan. Islam mengajarkan tentang hidup. Islam mengajarkan tentang penghidupan. Nah, pada tema kali ini kami akan mencoba menggarisbawahi kata hudal linnasi sebagai petunjuk untuk manusia. Apakah benar di dalam Al-Qur'an itu ajarannya sebagai petunjuk manusia itu dalam dimensi apa? Tadi sudah saya singgung sedikit bahwa Islam itu tidak hanya mengajarkan tentang syariat. Islam mengajarkan tentang kedokteran dengan teori-teorinya. Islam mengajarkan tentang astronomi. Ya. Islam mengajarkan tentang optik. Nah, ini yang gaya modern sampai robotik dan seterusnya itu ada di dalam Al-Qur'an. Ya. Kemudian pusat ilmu yaitu matematika, filsafat dan sebagainya, sosiologi, sejarah, ekonomi. Jadi kompleks sekali ajaran Islam. Pada kali ini kami akan mencoba menyoroti kata hudal linnasi tadi, akan kami soroti dari dimensi sains dan teknologi. Ya, itu. Ini cukup menarik ya. Jadi, insya Allah. Mungkin untuk pemirsa yang belum tahu terkait isi dari Al-Quran yang dilihat dari perspektif sains dan teknologi, mungkin dari Yai Muzaki bisa menerangkan secara detail ya. Insya Allah sebagian, tapi mudah-mudahan sebagai pemicu dan pemacu ke depan kita lebih sadar dan lebih mendalami ilmu pengetahuan dan teknologi. Di dalam surah Ar-Rahman ayat 33 Allah telah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ma'syaral jinni wal insi in istata'tum an tanfudhu min aqtaris samawati wal ard famfudhu la tanfudhuna illa bisultan. Nah, di sini yang dikhitabi oleh Allah adalah jin dan manusia. Ya ma'syaral jinni, berarti kita termasuk manusia yang mendapat khitab pada ayat ini, surah Ar-Rahman. Ini stata'tum an tanfudhu min aqtaris samawati wal ardi, ketika kamu mampu untuk menembus langit, mampu untuk menembus bumi, famfudhu, kata Allah, maka tembuslah. Nah, perintah ini. Berarti ini sudah termasuk perintah. Ya, memacu kepada kita untuk bisa menembus ke langit dan ke bumi. Ada apa di langit? Ada apa di bumi itu? Ya, mungkin masih jadi pertanyaan gitu. Tapi Allah melanjutkan dalam firman-Nya itu, la tanfuduna illa bisultan. Tidak akan bisa menembus langit dan bumi illa bisultan, kecuali dengan kekuasaan. Ada yang mengartikan sultan itu kekuasaan. Ada yang mengatakan sultan itu science and teknologi. Jadi mungkin bisa kedua-duanya. Tanpa didukung oleh pemerintah, nggak mungkin. Tanpa didukung oleh orang-orang pinter yang berpikir sampai ke langit dan ke bumi, apa yang ada di langit dan di bumi, ya satu hal yang nggak mungkin.
Jelas sekali pada ayat ini. Sebuah tantangan kita untuk maju. Kemudian ada lagi yang menarik juga pada perintah Allah dalam surah Al-Alaq. Oh, dalam wahyu pertama. Wahyu pertama Allah turunkan, yaitu yang kesohor yang sering kita dengar, surat atau ayat yang memerintahkan kita untuk baca. Iqra. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Di saat itu, ini kami menyoroti kata Iqra. Iqra, bacalah Muhammad. Jawab Nabi dengan tegas. Ma'ana biqori'in. Wahai Jibril, aku nggak bisa baca. Nah, kemudian Jibril mengatakan lagi, Iqra ya Muhammad. Bacalah wahai Muhammad. Diulangi lagi. Untuk yang kedua kalinya. Kemudian Jibril, Iqra ya Muhammad. Ulang yang ketiga. Jawabnya masih sama. Ma'ana biqori'in. Aku tidak bisa baca wahai Jibril. Kemudian Jibril memberikan tuntunan. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram. Alladzi 'allama bil qalam. Nah, itu. Pada kata Iqra ini yang saya mau soroti ke sana. Malaikat Jibril memberikan perintah, wahai Muhammad baca. Jawab Nabi, aku tidak bisa baca, sampai 3 kali. Kenapa sampai bisa 3 kali ya? Nah, ini memberikan gambaran. Sebenarnya umat Islam itu hebat. Umat Islam semua hebat. Tapi kebanyakan umat Islam itu ragu. Apa saya mampu? Apa tidak? Masih dalam kategori ketakutan, kepesimisan, dan sebagainya. Sehingga jangan-jangan saya melangkah begini nanti keliru. Jangan-jangan saya berpikir begini nanti salah, dan seterusnya, dan sebagainya. Namun, kami berani memastikan bahwa setelah kita diberi sebuah sampel contoh, maka semuanya bisa jalan dengan bagus. Artinya begini, ketika umat Islam itu membaca sebuah ayat yang terkait dengan satu sampel aja, sebuah kedokteran, ilmu kedokteran, maka akhirnya muncullah konsep-konsep indah tentang ilmu kedokteran. Dalam Al-Quran tadi. Iya, padahal muaranya adalah dari kitab suci kita, yaitu kitab suci Al-Quran. Satu contoh, Ibnu Sina, yang sebenarnya nama aslinya adalah Abu Ali Husain bin Abdullah bin Hasan bin Ali bin Sina. Nah, beliau telah membuat konsep indah di dalam ilmu kedokteran dengan kitabnya yang sampai sekarang dibuat sebuah referensi di negara barat. Dunia bahkan. Tentang ilmu kedokteran. Dan dengan kitabnya yaitu Al-Qanun fit Tibbi. Al-Qanun fit Tibbi. Ini juga beliau ada di sana, Averroes atau Ibnu Rusdi. Nah, ini nama-nama sudah mulai diganti ya. Iya, Ibnu Rusdi. Orang sana mungkin gengsi atau memang bahasa mereka, saya tidak tahu. Mudah-mudahan husnudzon kita tidak diplesetkan sehingga santri-santri ini tidak tahu siapa Averroes itu. Averroes itu sebenarnya adalah Ibnu Rusdi, tokoh kita khususnya dalam bidang ilmu kedokteran. Ya. Juga ada Al-Kindi. Nah, beliau juga ahli dalam bidang kedokteran. Juga ada Imam Abu Qasim Az-Zahrawi. Nah, beliau ini orang yang pertama kali menemukan alat operasi. Pertama kali. Oh iya, penemu alat operasi. Baik itu operasi di kepala manusia, operasi cedera tulang dan sebagainya. Sampai sekarang Gus, ini masih digunakan digunakan referensi oleh
oleh ahli kedokteran di dunia. Nah, tidak hanya di Timur Tengah atau di Barat saja, seluruh dunia muaranya ke sana. Itu sebenarnya yang menciptakan pertama adalah Imam Abu Qasim Az-Zahrawi. Kemudian ada kami baca itu ada Abu Zaid Al-Balkhi. Ya, Abu Zaid Al-Balkhi ini beliau adalah psikolog. Nah, sampai beliau menemukan sebuah rumus mental seseorang berpengaruh pada psikologis dan fisiologis. Nah, berarti bisa dikatakan mental itu yang utama ya. Iya, mental itu justru 50% dari sebuah kesehatan. Ya, sampai beliau punya konsep itu yang dinamakan dengan terapi kognitif. Ini penciptanya adalah Imam Al-Bahrawi, psikolog dunia. Tidak cuma di bidang kedokteran, di sana ada ahli astronomi. Ahli astronomi diantaranya adalah Al-Battani. Al-Battani ini menemukan teori gerhana. Dengan materi spesifiknya yaitu Z. Kalau di sekolah lain ada yang mempelajari khusus tentang gerhana, baik gerhana bulan maupun gerhana matahari. Akhirnya sekarang dikembangkan gerhana matahari total dan seterusnya itu ternyata muaranya dari Al-Battani. Bisa dirangkum dalam kitab ilmu falak tadi. Betul. Nah, di kita santri ini punya tokoh istimewa yaitu Al-Battani. Kemudian dia juga menemukan bahwa tahun dihitung dari perputaran matahari itu 365 hari, 5 jam, 46 menit, 24 detik. Nah, ini istimewa. Sampai sekarang digunakan dunia. Iya, tahun yang diukur dari dimensi matahari itu ada 365 hari. Kita tahunya hanya itu. Sementara itu sebenarnya 1 tahun itu dalam hitungan tahun Komariah begitu, itu 365 hari, 5 jam, 46 menit, 24 detik. Nah, ini penemunya ternyata adalah Imam Al-Battani. Tidak cuma itu, beliau menemukan konsep matematika bersamaan dengan yang lain. Dia menemukan konsep ilmu aljabar. Di dalam matematika ada ilmu aljabar. Lah ini penemunya adalah Al-Battani dan Al-Khwarizmi. Ya, itu. Bahkan kalau Al-Khwarizmi yaitu tahun 194 Hijriah, beliau mempunyai kitab spesifik tentang tentang ilmu aljabar dengan hisab al-muqabalah. Nah, kalau dalam bahasa santri al-ma'rufnya itu the competition book on calculation by completion and balancing. Wah, iku apa karepe sen iku mau. Nah, itu kalau di bahasa Al-Khwarizmi sendiri. Iya, Al-Khwarizmi sendiri. Konsep ilmu aljabar itu, dan beliau adalah penemu angka 0. Nah, dari 0 itu mempunyai makna yang mungkin tanpa beliau angka 0 tidak akan ditemukan. Tidak ditemukan. Angka tertinggi 9. 9 kembali ke 1 lagi. Nah, setelah ditemukan 0 kemudian berbunyi 10. 0 di belakangnya 100. 0 di belakangnya lagi 1000 dan seterusnya. Ternyata itu yang menemukan adalah Imam Al-Khwarizmi. Beliau ahli matematika, lebih spesifik aljabar dengan Al-Battani tadi. Juga ada di sana ahli matematika, ahli astronomi yaitu Al-Farghoni. Kemudian ada lagi ilmu
ilmu mata dan kacamata. Ilmu mata dan kacamata. Nah, itu ilmu mata dan kacamata. Beliau adalah Al-Haytham. Nah, lahir Ibnu Haytham. ya, lahir tahun 354 Hijriah. Nah, Al-Haytham ini menemukan kacamata ada silinder, ada minus, ada plus dan sebagainya. Itu beliau penemunya. Berarti sudah spesifik sejak Iya, dahulu ya. iya, sejak dulu itu sudah ada. Tidak cuma tokoh itu yang bisa kita memberikan kontribusi kepada kita yang bermuara dari Al-Quran tadi. Ada lagi ilmu sosiologi, ilmu sejarah, ilmu ekonomi yang ditemukan oleh Ibnu Khaldun. Ibnu Khaldun. Nah, kemudian ada lagi Imam Al-Jazari. Ini Imam Al-Jazari ini ahli mekanik. Jadi yang tukang ngotak-atik bagaimana caranya air ini bisa naik tanpa pakai apa itu diangkat, tapi dengan Sudah mekanik pakai yang mekanik ada kemudian bisa naik. Bagaimana kita bisa diantarkan dari satu tempat ke tempat yang lain, ditemukanlah mobil. Lah itu. Mungkin bahasa orang baratnya ini adalah McGregor-nya. Lah di itu. apa namanya ilmu Mekanik. mekanik Nah, itu beliau adalah Al-Jazari sebenarnya. Al-Jazari. Di samping disiplin ilmu yang sudah saya sampaikan tadi, sebenarnya ajaran agama kita juga memacu kita untuk belajar lebih dalam tentang spesialisasi jantung, spesialisasi liver, atau yang sering orang katakan ahli penyakit dalam. Jadi pada waktu itu ilmuwan muslim sudah mengetahui Sudah mulai seluk-beluk iya, baik sudah semua. secara luar maupun dalam diri manusia. Iya. Tadi Abu Zaid Al-Balkhi sebagai seorang psikolog. Psikolog. Iya, beliau itu mempelajari lebih spesifik tentang bagaimana pengobatan jantung atau liver atau penyakit dalam yang lain. Kalau istilah kedokteran sekarang itu ahli penyakit dalam namanya internis. Nah, jadi ada itu ternyata Pak di dalam. Mungkin bahasa baru ya internis. Iya. Ada itu sebenarnya di dalam surah Al-Hajj ayat 46. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Afalam yasiru fil ardi fatakunu lahum qulubu ya'qiluna biha au adhanun yasma'una biha fa innaha la ta'mal absaru walakin ta'mal qulubu fis suduri. Apakah kamu tidak berjalan di atas bumi ini kemudian melihat orang-orang yang punya hati tapi tidak bisa main hati? Orang-orang yang punya hati tapi tidak bisa main hati. Hatinya nggak tertata, artinya nggak punya perasaan, nggak punya nyali, nggak punya rasa dan sebagainya. Itu sebenarnya sudah diingatkan di dalam surah Al-Hajj ini. Mereka punya telinga tapi tidak bisa untuk mendengar. Mereka punya mata tapi mata itu tidak digunakan untuk melihat. Nah, kata Allah sudah menyindir, walakin ta'mal qulubu fis suduri. Nah, itu sebenarnya mereka itu adalah buta hati, bukan buta mata. Hatinya ya. Nah, itu kemudian ditangkap oleh Abu Zaid Al-Balkhi sebagai psikolog untuk mengobati orang yang punya penyakit itu. Berarti bisa diartikan hati itu sebagai tandem utama. Betul. Bahkan Rasulullah ala inna fil jasadi mudghah. Sebenarnya di dalam jasad seseorang itu ada daging segumpal. Idza saluhat
saluhal jasadu kulluh wa idza fasadat fasadal jasadu kulluh ala wahia al-qalbu. Di dalam diri manusia itu ada segumpal darah. Ketika segumpal darah itu baik, maka seluruh gerakan perbuatan manusia itu menjadi baik. Fisik seseorang itu menjadi baik, ya. Kemudian organ tubuh manusia itu menjadi baik. Ternyata kata kuncinya adalah di al-qalbu atau hati. Nah, akhirnya dari sini berkembanglah peneliti-peneliti baru yang konten di bidangnya, yang diawali oleh tokoh kita yaitu Abu Zaid Al-Balkhi sebagai psikolog untuk terapi kognitifnya tadi. Nah, tidak hanya itu saja di dalam ajaran agama. Disinilah menantang kepada kita semua untuk belajar ilmu, khususnya belajar Al-Quran secara utuh. Nah, santri murid Al-Ma'ruf disinilah terpacu. Kapan Anda akan berkreasi, akan berinovasi dalam rangka mengisi kemerdekaan ini? Kita sebagai subjek, jangan hanya sebagai objek. Nah, itu. Sehingga belajarnya anak Al-Ma'ruf ketika mau serius, benar-benar kontennya dipelajari dengan benar, apalagi spesifik sekolah kita adalah di bidang Science and Teknologi. Nah, tidak hanya membaca saja ya, harus berani mengamalkan harus berani membaca secara denotatif, juga membaca secara konotatif. Kenapa orang lain bisa maju? Kita harus bisa jauh lebih maju lagi. Rumusnya begitu. Jangan sudahlah mereka maju, biarlah kami hanya sebagai penonton setia. Jangan. Padahal ilmu dan sains dan teknologi tadi itu berawal dari ilmuwan muslim semuanya ya. Iya. Sebenarnya banyak motivasi untuk kita lebih inovatif dan lebih maju. Ya, inna fi hatikum amral ummah wa fi iqdamikum hayataha. Syekh Mustafa Al-Ghulayi beliau berkata, sebenarnya di dalam tanganmu, dalam kekuasaanmu, derap langkahmu, wahai para pemuda, adalah maju dan mundurnya sebuah bangsa. Jika di tangan yang tepat, berarti bangsa ini akan merasa nyaman dan aman. Iya, selama ini kita baru sebagai penonton. Penonton setia, bukan pemain. Ya. Padahal Syekh Mustafa itu memberi gambaran lagi. Wa fi iqdamikum hayataha. Di dalam derap langkahmu lah wahai para pemuda, maju dan mundurnya sebuah bangsa. Di situ pakai fa'aqdimu iqdamal asadil basil. Melangkahlah dengan benar-benar, dengan semangat, tanpa menyerah apapun yang ada untuk raih prestasi tertinggi. Fa'aqdimu iqdamal asadil basil. Melangkahlah bagaikan langkahnya harimau yang sedang kelaparan. Jadi ya termasuk motivasi yang sangat luar biasa. Motivasi ini kalau dimiliki oleh murid-murid kita, guru-guru kita, insya Allah kita akan bisa menjawab tantangan zaman atau modernitas yang boleh dikatakan saat ini kita belum mampu untuk menjawab secara utuh. Tapi sudah waktunya kita sadar, kita berbenah diri untuk melangkah dan melangkah. Sehingga hikmah nuzulul Quran kita kuat dalam satu kata, yaitu hudal linnasi wa bayyinatin minal huda. Itu kita terapkan di dalam diri kita. Insya Allah Pak, tidak lama kita akan punya generasi tangguh. Amin. 2030 yang dicanangkan sebagai tahun emas Indonesia. Bangsa Indonesia. Kita sebagai pelaku, bukan kita sebagai penonton. Nah, 2030 itu berarti tinggal 7 tahun Pak. 7 tahun lagi. Nah, 7 tahun kalau kita siap sekarang,
masih ada kesempatan untuk mengejar ketertinggalan. Ketertinggalan benar. Alhamdulillah murid-murid kita sudah sekarang go nasional. Semoga tahun yang akan datang go internasional. Amin, baik di teknologinya maupun olahraganya, sains dan teknologinya. Itu bisa barangkali yang saya dapat sampaikan sekelumit terkait dengan hikmah Nuzulul Quran 2023 SMA Annual Ma'ruf. Sudah barangkali kami banyak kurang khilafnya, mohon untuk dihalalkan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kepada pemirsa setia studio SMA Imam Kudus, mungkin tadi segelumit terkait Nuzulul Quran yang digabungkan dengan sains dan teknologi untuk generasi muda sekarang, khususnya siswa dan siswi SMA Imam Kudus. Teruslah membaca sesuai dengan ayat Al-Quran surat Al-Alaq ayat 1, Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq. Mungkin itu yang dapat saya sampaikan, kurang lebihnya mohon maaf apabila saya sebagai pembawa acara terdapat khilaf dan kekurangannya. Mohon maaf sebesar-besarnya. Sampai jumpa dan bertemu lagi dalam dialog Ramadan, nuansa Ramadan SMA Imam Kudus. Terima kasih. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin. La haula wa la quwata illa billah il aliyyil azim. Amma ba'd. Para pemirsa live streaming studio SMA NU Al-Ma'ruf Kudus dimanapun Anda berada, kembali lagi kita akan ikuti tayangan nuansa Ramadan di studio SMA NU Al-Ma'ruf Kudus. Pada kesempatan hari ini akan kami tayangkan ngaji bareng bersama Kiai Haji Bahauddin Nur Salim atau lebih kita kenal sebagai Gus Baha. Sambil menunggu ngabuburit azan maghrib, kita saksikan bersama. Selamat menyaksikan, semoga kita bisa mengambil manfaat dari tayangan tersebut. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi ibadah ulama ini, Imam Ghazali nate dawuh. Wong iku nak kepengin syukur iku mara kuburan. Misalnya sampean dhuwit ra duwe, mertua ngamuk, ipe gedeng, tangga gedeng kabeh. Ki mara kuburan. Mara kuburan terus kowe iso syukur bahwa orang yang sudah mati ratusan tahun atau siapapun yang mati ratusan tahun itu sangat berharap bisa kembali ke dunia dan melafadzkan la ilaha illallah. Terus kowe eling dan aku masih di dunia. Mulane ke duwe eling nikmat terbesar adalah kita masih hidup. Mergo wong kafir itu sampeyan mlebu neraka keinginannya hanya satu, hanya ingin ada waktu kembali ke dunia, ya entah beberapa menit hanya untuk melafadzkan la ilaha illallah. Kiamat itu nak cara pangeran itu hari sing anak ambek dhuwit ora manfaat kecuali bagi wong sing pas sowan pangeran iku atine selamat. Kecuali wong sing mas mati niku mukmin. Nak wong pas mati mukmin niku dhuwit sing tau disedekahno ning donya ya manfaat. Anak sing ditinggal engko terus donga dadi wong saleh ya napa? Manfaat. Dadi niku omong kosong ana wong darani donga ora manfaat kanggo mayit omong kosong. Sing ra manfaat ku nek anake gento iku perkara.
Ini ayatnya jelas ya, yauma la yanfa'u malu wala banun. Kiamat itu dina sing duwe ra manfaat, anak turun ra manfaat, kecuali bagi wong sing atawa bi qalbin salim. Tapi nek wong pasuan pangeran watine selamat manane mukmin, iku anak sing ditinggal ndongakno lan dhuwit sing nate disedekahno niku manfaat. Niku mujma'alih wong Islam sak dunya. Jadi nak wonten kelompok sing darani ra manfaat ora termasuk konsensus kelompok Islam seluruh nopo dunia. Iku pecahan-pecahan sing ra jelas paham niku mboten enten. Kalau kefiahnya orang bisa nentang, misalnya wong ra cocok hitung dina mayit 40 dina mayit. Tapi dia tidak boleh menentang fungsinya doa. Kalau baleni malih ya. Kalau orang menentang caranya itu boleh, tapi enggak boleh orang menentang faedahnya doa kepada nopo mayit. Kalau nentang itu jelas kriminal karena Nabi jelas ngendikan idza mata ibnu atam ing qata amaluhu ila min salasin sadaqatin wa jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi awaladin sholihin yatu. Cuma kadang-kadang lirune wong NU niku sing penting anake ndongakno, gak sadar ning hadis iku ana waladin sholihin. Paham ya? Sholihin iku ora kesampaian kadang. Dongane biyanter tapi mboten napa saleh. Iku kadang liru, rame-ramenan donga. Sing penting saleh sih. Jadi anak sing saleh, sing ndongakno. Dadi ora kok anak sing ndongakno, anak sing semua riwayat itu nyebut soleh. Cara kalau milih, muka-muka Nabi rasa ngendikan soleh. Tapi habis riwayat itu orang kata soleh. Kalau Nabi ngendikan awaladin ya tulang ya rati penak ya maksudnya. Tapi itu mereka awaladin. Sebenarnya solehnya dulu ya. Difaham gitu terus. Lalu kalau nanti mitun binani majid. Tapi keluarganya sing anti tahlilan, tapi percaya dulu. Dari MC ini acara doa bersama. Jadi orang tahlilan bersama tapi kok doa bersama. Jadi nanti sekolah teng Milkuro diskusi ya kula. Pak, kalau tahlil kan mustalaf alaih, tapi kalau doa kan mujma' alaih. Jadi istilahnya jangan tahlil tapi apa? Enggak usah uning-uning ngono. Pokoke sing penting kowe ora gremeng, aku ora gremeng, ngono terus penting ra wis. Mbak malaikat barang ngomong ini jangan katakan tahlil tapi ini doa bersama. Jadi aku betul ora penting malaikat ngasih sini nganggo istilah opo. Kok mergo sing penting ku sing nulis ora kok kesepakatanku mek sampeyan. Sing penting sing ngomong. Ya tapi nek ayate jelas ya sing darani kiamat ku yaumul la yanfa'u malu wala banun illa. Dadi ana istisna. Dadi kiamat itu dina sing dunya mbek anak ra manfaat kecuali wong sing sowan pangeran kelawan ati sing selamat. Nah, niku anake yo manfaat, dunyane gimana? Termasuk ke belakang juga. Ke belakang misalnya ngeten sampean di buyut soleh kelas A misalnya soleh kelas A skore 10. Terus anak putune mulai rapati ngalim, mulai seneng duwe mulai bulet, terus putu tambah bulet. Cicit tambah bulet, tapi saya Islam nak salat ya madhep mulon, salam ngalor sik pokoke cek normal aja. Tapi salim, seneng duit, seneng proposal macam-macam loh, kelakuannya itu bulat. Itu nanti bapaknya juga bisa ngangkat. Di kebalikannya juga bisa disebut walladzina amanu wattaba'atuhum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum wa ma alasnahum min amalihim. Di wong nak soleh, misalnya kelas A, terus anak putune rapati soleh, atau soleh dari kelas B, kelas C. Sebenarnya swargane itu dipadakno bae. Mergo bae sebenarnya swarga mesti takok ndi putuku. Dadi akhirnya putune sing mestine swarga kelas melati lah ngene iku diangkat ning swarga sing berbintang. Ora sampean ora iso diwalik, mbae terus dilokno swarga sing ndek. Lah niku pangeran mboten gadah adat sinis ngoten dadi sing apa. Mestinya cara klasifikasi kan cucu ini kan mayoritas di surga kelas C, mestinya kan sing minoritas disesuaikan kan. Lah iku ora sing mayoritas diangkat. Mulane sing ya sepanjang nasib pangeran ngoten wis dari kafatlu wa yu'tihi napa mayasa. Dan itu kula percaya. Terus logikane niku gampang, mulane kula suwun. Sampeyan sing penting saleh sih. Saleh ora kudu saleh papan atas mboten. Saleh salat itu ya saleh, terus ngaku kawulane pangeran ya saleh. Saleh itu kelas-kelasan. Ono sing saleh papan atas, ono saleh kelas B, kelas C. Wae asal mukmin iku saleh. Meskipun nate nyun sewu, nate zina, nate maling, nate korupsi, ku asal mukmin iku saleh. Mergo piye-piye iku jek ana pantese dadi kawula ora nyirikno Allah. Kula baleni malih.
Soleh itu kelas-kelasan. Soleh kelas A itu ya ora sirik, ora ngakoni dosa gede, ora ndulurung ning dosa napa cilik. Nah, sing kelas B itu orang ngakoni dosa gede tapi konsisten ngakoni dosa cilik. Itu nah sing kelas C itu yo dosa gede yo tahu, dosa cilik yo sering. Tapi amal apike yo akeh. Dadi iku butuh auditor bank sing ngitung. Pokoke faman sakulat mawasinu. Dadi korupsine yo akeh nyumbang masjid. Yo akeh. Lena delok wong wedok jelalatan prapatan ya sore nekani istighosah delok kiai sore. Kowe ku ngel-ngelo malaikat kan harus nyatet. Bulet kan bulet maksudnya nyatetnya kan kudu jelimet kan. Nah sing jelas kan cepet apa? Cepet tapi nek ngeten iki kan kedan apa? Jelimet karena nanti ukurannya faman sakulat wazin. Saat ditimbang amal baiknya lebih banyak meskipun terpaut 0, tetap. Lah ketika ada tafsir sawi ini, asal wong mukmin itu ono soleh. Kemaknane soleh itu pantes. Ya soleh itu pantes. Lah ini diarani solahiyah kepantesan. Asal wong ngaku kawula Allah pangeran berarti duwe napa kepantesan. Ono pantes. Lah ketika Nabi dawuh mangqala la ilaha illallah dakhalal jannah. Sono sahabat takok wa inzana wa insaraka senan jantung di masa lalu nanti nyolong, nanti zina jawe Nabi wa inzana wa insaraka. Senan jantung punya masa lalu yang buruk. Ya mungkin di sepuro, tapi tetap zina itu tidak benar, tapi mungkin di sepuro, karena duwe mukafir, duwe pelebur dosa ini ku, dia yakin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nah, orang ini pokoknya syaratnya sitok, dongo nak ning neraka jejer wong kafir, nak nganti dhewean berat, nak nganti dhewean itu berat. Karena nanti ceritanya itu orang-orang jenis ini itu swargane jejer wong kafir. Yang dosa-dosa besar ini, nanti korupsi, nanti macam-macam. Terus ketika jejer wong kafir niku, orang-orang kafir memprovokasi, layan faukum imanukum. Ndi bukti ini gunane apa tauhid? Kowe nglafadzno la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah nyatane temen neraka ora aku. Nah, ketika wong kafir komentar ngono pangeran tersinggung, ora iso, wong sing di tauhid tetep beda wae kowe. Diangkat. Nah nganti wong kafir gak jejer wong kafir ora ono sing provokasi iku berat itu. Pengenan tersinggung dadi mulane ndonga nak kowe nakal di swarga jejer wong kafir. Nganti dinyek. Nganti ra dinyek masalah, napa? Lho niku ngendikane semua ulama ndak hanya saya. Iku dadi asbab nuzul napa? Alif lam ra terus saterusé ini terus rubama ya wadul ladzina kafaru law kanu muslimin. Nanti ada momentum di mana wong kafir, iku kepengen dadi napa wong muslim. Akhirnya Allah dawuh sing diciptakno tiba niku. Wa izzati wa jalali la ja'altu man akhlasa li bisyahadati kamangkat labadi adkhiluhumul jannata bi rahmati. Terus tidak bisa orang yang mentauhidkan saya tidak akan sama dengan kalian. Tidak bisa, tetap saya angkat masuk surga. Karena Allah tersinggung orang yang iman disapakan yang tidak. Tapi Allah profesional karena dia berdua ya tetap neng rokok. Mereka jogeman rokok bareng wong soleh nanti lama itu. Lama itu betul. Ya Allah, muga jejer wong apa? Nanti ulama juga sama. Nek ana sing ngenyek ya swargane suwi. Jadi nanti kiai atau ulama atau mubaligh yang mlebu neraka itu. Fatan daliku aktabu. Jadi ususé ku muncrat muter kata dulu kakimari roka muter ning neraka. Muter ning neraka terus ususé modal-modal terus digo tontonan wong awam-awam. Bukankah Anda seorang mubaligh, bukankah Anda seorang kiai yang menyuruh kebaikan melarang keburukan? Iya, tapi saya tidak bisa melakukan. Jadi tontonan. Terus dinya, ternyata Anda sama. Ketika dinya itu Allah tersinggung. Tidak bisa. Orang yang saya kasih alim, saya tidak akan meletakkan ilmu saya, kealiman saya pada seseorang kecuali mau saya rahmati. Terus dihentikan. Karena bun rokok sing alim, nah tinggal nyanyian pangeran tersinggung, tidak bisa orang sing tak titipi ilmuku, podo bek sing tak titipi. Jadi, mana provokasi penting, bang. Ini kalau nggak ada yang provokasi ini nanti, nah, mana nego dawe yang orang tiba itu kan orang alim itu dulu orang Yaman, kan ketika ini, Maulidu di Makkah, wajratuhu bil Madinah, wasultanuhu bisyar, yakus sya'ruhu wa taziru ala wasatihi yakunu khairal anbiya wa ummatuhu khairal umam terus ini terus sulusi ya khulunal jannah biwairi hisab wa sulusi ya'tuna bidunubihim wa khotoya itu. Sebagian mereka soal pangeran maknanya mau gue salah, kam faril jibal, koyok gunung-gunung.
Nah, Gunung Merapi ya mun kuat atau mun kuat. Terus ketika malaikat matur, malaikatnya nggih rodok provokatif. Bagaimana komentar Anda malaikat? Wajadna hum asrafu ala anfusihim wa wajadna a'malahum minas dzunubi ka'amsalil jibal. Ini dosanya banyak Gusti, sama dengan gunung. Ghaira annahum yasyhaduna alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasul. Fa yaqulu haqqu wa izzati wa jalali la ja'altu man akhlasa li bisyahadati kama kadzdzaba bi adkhiluhumul jannata bi rahmat. Lah ini mungkin. Kalau menurut saya itu mungkin sekali. Logikanya gini gitu. Ayo sing soleh-soleh khawarid ben tobat tak terang. Soalnya bayang nong soleh ideal. Bayangnya ngeten ya. Iki sing terlalu soleh bayang ideal nganti anti wong dolim. Kalau tantang gimana ketemu pangeran. Ya dari khosmari khosmono apa? Firabi. Logikanya gampang. Misalnya ada komunitas penduduk 1000 itu muslim. Sholat kabeh. Kemudian generasi kedua ini muslim tapi gak sholat semua. Tapi masih muslim. Terus generasi ketiga ya ora salat ya ora zakat, tapi masih muslim, masih syahadat. Kedua. Terus generasi keempat tetap muslim lagi. Sekarang saya tanyakan, generasi keempat masih muslim itu karena ngikuti generasi yang pertama apa ngikuti generasi ketiga yang tahunya dia tetap muslim? Ketiga masih muslim karena ngikuti generasi kedua yang masih muslim senajan itu ora salat. Artinya orang itu asal Islam, asal bersyahadat, dia tetap mewariskan kalimat tauhid pada generasi setelahnya, meskipun dengan segala kesalahan dia tidak sholat kedua. Ada yang diwariskan. Nanti generasi kelima ketika jadi orang Muslim yang soleh, bersolat meneh, piye wae asal usulnya sholat itu mergo Islam. Saya ini dibayangnya dibalik. Andai kan generasi kedua ini non Muslim, pasti melahirkan generasi ketiga non Muslim. Generasi keempat lebih. Artinya tetap ada gunanya, sekedar Islam itu mesti ada. Paham sih kalau maksudnya? Paham? Artinya sampai jangan hanya melihat ini Muslim yang fasik, yang hanya bisa syahadat tapi tidak pernah sholat. Tetap ada gunanya. Madaratnya itu ya, mesti ada gunanya. Maksudnya, masalahnya kok seneng LR. Mulanya ketika malaikat Jibril ngekei bisyara Nabi sempat tanya, wa in zana wa in saraka, meskipun pernah zina, pernah maling. Jawab Nabi, wa in zana wa in saraka, meskipun pernah zina, pernah maling. Ini bukan berarti Nabi menghalalkan zina, ora ono ceritane. Tapi masalahnya tadi, jika zina kamu katakan poin dosa, kenapa kamu tidak mengatakan iman adalah poin positif? Ndak fairnya Khawarij, gendenge Khawarij ngoten niku. Lewong Islam angger zina utawa angger korupsi jare imane ilang, kan lucu. Wong zina iku seun, zina taruh saja poin buruk negatif. Ya tulis saja poin buruk negatif, tapi mukmin la ilaha illallah ya kudu tulis poin positif. Kok lucu angger ana poin negatif sing positif langsung ilang niku tekte matematikane piye? Wong ana poin kok dilangno. Kan lucu kan? Iki yo seun maujudun, kalimat tauhid yo seun maujudun, sesuatu sing wujud sing real. Zina kesalahan yo sesuatu sing jangan katakan sama-sama hilang, kok urusannya malaikat, ngitungnya itu urusannya mau cukup wah. Nah, Farid kan gak ngerti Islam dosa gede. Wes ora Islam, wes keluar dari nopo? Carane keluar piye? Paham sih kalau maksudnya? Paham gitu. Mulane ahli sunnah mengatakan wong mukmin ora iso dikafirno sebab nglakoni dosa gede. Tetap dianggap nopo? Mukmin. Dan sebagian kelompok Farid darane anggere wong wis dosa gede dianggap sebagai mukmin. Lu ngeri. Lu dosa kok ngalahno kalimat tahu. Ayo aneh. Ya aneh tuh wong Khawarij misalnya sama debat wong Khawarij tak takon. Ana wong kafir, pegawaiane zina, maling, korupsi, terus kepengen masuk Islam, syaratnya piye? Mesti dene jawab syaratnya nglafatno la ilaha illallah. Berarti la ilaha itu so ngalahno masa lalunya dia kafir, masa lalunya dia zina, masa lalunya dia maling. Sekarang pertanyaannya sama. Nah wong nglafatno la ilaha illallah carane mlebu kafir piye? Terus ini kira-kira jawab, carane mlebu kafir nglakoni dosa gede. Mau sing dosa gede dadi mukmin. Saya nglakoni dosa gede. Dadi apa? Bulat. Yang Farid mulane ala-ala umat Kanjeng Nabi bilang apa? Waduh, jadi Nabi zaman sugeng ngendikan hum syarrul khalqi wal khaliqah. Sampeyan ala-ala umatku wong napa? Salate khusyuk-khusyuk, ibadah khusyuk-khusyuk, tapi merusak umatku.
Dia kenapa merusak umat. Ya tenan niku nyata. Pertama tragedi sing mateni Sayyidina Ali yang khusyuk. Wonge nak salat luwih khusyuk timbang kowe, pasane luwih khusyuk. Roh Ali kecewa, darani Ali halal darai. Roh Amr bin As kecewa, Amr bin As halal darai. Roh Muawiyah kecewa, halal darai. Artinya orang Khawarij itu membunuh 3 khalifah. Ini membunuh 3 khalifah sekaligus. Ini Amr bin As, Muawiyah bin Abi Sufyan, kalian sinten? Sayyidina Ali. Cuma sing sukses Sayyidina Ali. Tapi kontingen ini mau membunuh 3 pemimpin yang berkecewa, kafir, kecewa. Itu bahaya bagi umat Islam. Bahayanya adalah tadi. Kalau umat Islam ini kamu bantai di generasi 1, 2, 3, 5 akan terputus mata rantai keimanan. Pemenang saat ini Khawarij ketok salah kasus Uni Soviet itu ketok nah Islam itu. Uni Soviet itu kan ada wilayah namanya Uzbekistan dulu daerahnya Imam Bukhari, Tajikistan terus apa itu Chechnya macam-macam. Itu saking lamanya dikuasai Uni Soviet, iku roh nak lanang wedok kumpul itu haram. Sampai seorang kiai di sana itu cah dalem iku cahayu katokan cekak. Ya ora roh nak ngene lanang wedok kumpul. Pokoke roh haram, pokoke Islam ku la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Sing ora oleh ku zina. Dadi nek delok wong wedok katokan cekak lan biasa. Sehingga seorang ulama itu pembantune cahayu kan katokan cekak. Kena botiru kena kowe kan gak manutan. Saking ora roh. Tapi karena mereka punya tradisi, yang penting itu masih Islam. Ratusan tahun dikuasai Uni Soviet. Gak roh fikih blas. Waktu ini maghrib bisa roh. Tapi Islam, pas Uni Soviet runtuh, Ceknya terus sebagai di negara Islam. Lah saiki bayangno, misalnya pernah terputus mereka jadi komunis, ketika Uni Soviet runtuh, generasinya tetap komunis. Tapi barokah tetap Islam ketika Uni Soviet runtuh, rujukannya tetap Islam. Tetap ono barokah gitu. Mulane kok delok paham iki kalau maksud. Tetap ono gunane sekedar Islam iku ono. Paham ya? Mulane ketika tafsir Sawi iku zalikal kitabul la raiba fihi hudal lil muttaqin. Muttaqin kelas paling minimal muttaqin syirka, orang yang takut dari sifat syirik. Yaitu yang tidak Kristen, tidak Yahudi itu yang muttaqin, tapi kelasnya muttaqina asyirka, dia takut menjadi non-muslim. Terus ada muttaqin kelas lebih atas, takut melakukan dosa besar dan masih mau dosa kecil. Terus ada muttaqin papan paling atas, dia takut dosa besar dan takut dosa kecil, bahkan takut sifat tomak, takut ngerasani, takut drengki, takut hal-hal yang gak penting pun dia takut. Misalnya pengenyek, bocah orang ganteng, astagfirullah, ya gaweane pengiran. Misalnya roh, bocah kritik, astagfirullah, gaweane. Padahal pertama sampai ngenyek. Wah itu mutakin papan atas. Lah anak mutakin papan bawah kan dine dosa zina tok, tapi nak delok-delok ning mall cek gelem. Lah iku kelas apa ora roh lah, itu kelas-kelasno dhewe lah. Mayoritas yang jelas itu mayoritas. Dadi wedi zina tapi nak ora delok dangdutan gak lego. Lah itu wah itu mayoritas iku engko urusane malaikat. Tapi ya enak wae, orang mutakin piye? Wong Islam ngono iku sampean mulai berdelok dangdutan enak wae. Kalau bojone sampai dia anak dhewe koyo ngono iku. Kok ora takwa piye ngono-ngono ne tetep lucu kan? Dene berdelok dangdutan. Mulai itu jadi aja sampai anak kita dadi ngono. Tapi tetep delok suami istri tetep delok terus ning TV itu. Tapi yo mutakin nyatane ra kepen anake ngono. Malaikat nilainya kok yo ora ono pokoke ngono. Lah iku nak ahli sunnah tetep darani mukmin. Nak Khawarij mboten. Alasane wong Khawarij niku mulane dari Ibnu Abbas menangi yang Khawarij. Ibnu Abbas itu nanti debat sama 40.000 orang Khawarij. Iku iso nobatno wong 20.000 ketika era Sayyidina Umar. Iku Ibnu Abbas gawe dalil qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah innallaha yaghfiru dzunuba jami'an. Allah itu bisa mengampuni semua dosa. Kalau Allah mensifati dirinya bisa mengampuni semua dosa kecuali syirik illa ayyusyraka. Kenapa Anda memilah-milah dosa? Anak pangeran menghentikan nyepuro ya nyepuro. Soal kok pangeran tanya nyepuro urusane pangeran, tapi sifatnya Allah tetap yaghfiru dzunuba jami'an. 20.000 langsung tobat astagfirullah. Kenapa kita dulu jadi Tuhan? Ini dosa tidak bisa diampuni. Lho sing resmi diterangno pangeran, sing ra iso disepuro innallaha la yaghfiru ayyusyraka bi.
Liyane iku ana kemungkinan di sepuro Allah nyifati dzate innallaha yaghfiru dzunuba jami'a. Kenapa Anda bikin pengecualian? Allah ngampuni semua dosa. Kenapa Anda bikin pengecualian? Ini enggak bisa, ini enggak bisa. Memangnya yang Tuhan kamu? Paham ya? Akhirnya 20 ribu sadar betapa mereka sudah menggurui apa? Tuh. Nah, kalau suwon sing difaham-faham terlalu khusyuk, ya kowe aja sampai zina, ya aja sampai nyolong. Tapi kalau aja darani wong zina nyolong ra iso disebut. Pengiran iku menggurui Tuhan. Wong kanjeng Nabi sing wong saleh, wong ora tau maksiat ae ngendikan mungkin mlebu swarga sapa wae umatku asal nglafadzna la ilaha illallah Muhammadur. Lah soal kok nen rokok suwi ya sesuai dosa ning donya. Suwi kan gak masalah. Wong selawase ning akhirat selawase lawas kena kalon 100 tahun kan gak masalah, anggap bae seneng masalah. Paham ya? Jadi ini jelas ya. Jadi yaumala yanfa'u malu wala banun iku illa man atawa napa dikon. Di kalau warai carane mikir matematika terus ngendikane ulama kabeh agama itu kayak mata rantai. Rantai itu tiap satu rangkaian itu kan bunder-bunder kados napa cincin. Sekali cincin ini beda jenis. Itu parah. Yang penting itu sama-sama Islam. Meskipun ini fasik, ini zalim, ini macam-macam. Dan yang ditemukan Ka'bul Ahbar. Ka'bul Ahbar itu seorang pakar Yahudi, dia menangi Nabi tapi zaman Nabi dereng iman karena penelitiannya belum selesai. Dia menyatakan iman sausai era Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Jenenge sinten Ka'bul Ahbar, mungkin sampean sering dengar. Nanti ngene dikanjaya wonten an Ka'bul Ahbar. Ka'bul Ahbar itu diantaranya masuk Islam itu gara-gara ini. Dulu Abu Bakar pun kok saleh ngono. Dulu Umar saleh ngono, tapi enggak sahabat yang kedua ya kesing nakal-nakal. Ya ana sahabat sing matur, ya Rasulullah kula niku ketemu wong ning dalan wae tak wambungi. Tapi mboten kula zina Nabi, mu tak ambungi tak mok-mok kok mboten kula zina. Nah niku terus tobaté sing bukti kan. Lucu sahabat itu ya lucu. Sahabat ra kaya kowe nek wasiat meneng ae mboten lapor kan Nabi. Sing tahu zina kan mais ya lapor Nabi, gitu nggih. Sing tahu ora ngati zina ya lapor Nabi. Semacam-macam. Tapi ya pokoknya macam-macam. Ono sing dihak, ono sing ora, ono sing bodoh, ono sing ora macam-macam. Kemudian si Ka'bul Ahbar itu mikir. Di antara sifat umat Nabi itu 3. Ada yang soleh papan A, ada yang setengah dolim, ono sing sedengah. Berarti terbagi 3. Tapi terus ning gone kitab Taurat yang dibaca Ka'bul Ahbar, semua farraqahum summa jamaah. Kula balen malih. Farraqahum summa jamaah. Mereka dibagi-bagi 3 kelompok, tapi pada akhirnya 3 kelompok ini semuanya nanti masuk nopo? Surga. Entah kapan jaraknya saja yang beda. Lah itu yang disebut summa awrasnal kitab alladziina astafaina min ibadina faminhum dzalimun li nafsi. Terus nomor kedua wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati bi idznillah. Dzalika huwal fadlul kabir. Terus jannatu adni yadkhulunaha. Jadi 3 kelompok itu dibagi-bagi ana zalim, ana muqtasid, ana sabiq. Tapi pada akhirnya semuanya masuk. Lah anak ngono artine lil muttaqin itu sing wedi. Wedi apa? Kelas paling ringan wedi nglakoni dadi non muslim. Sing penting. Terus kelas kedua wedi nglakoni dosa gede tapi gelem dosa cilik. Terbaik ya wedi dosa gede, ya wedi dosa. Lan iki kuno nak darane sementing mati nggawa iman. Ora ana iki kuno kenyaman, sementing mati nggawa iman lan nggawa amal soleh dan sebagainya. Saraku ya ora. Mulai dhisik iki kuno sementing mati betul. Ngomong kiai kuno khawarit angene. Sing penting mati bawa iman dan amal soleh dan tidak melakukan dan kesalahan munidan. Perkarane kecangkeman kakean apa? Syarat kakean apa? Di Pulau Suwon sing seneng kula, dosa besar harus Anda hindari. Tapi kalau kadung terjadi, jangan menjadikan putus asa. Karena nanti putus asa ini lebih besar ketimbang dosa besar Anda. Kalau Anda putus asa ini lebih besar ketimbang dosanya yang Anda lakukan. Dosa terbesar termasuk apa? Putus asa. Innahu la ya'asu min rauhillah illal qaumul kafirun. Sing iso putus asa ning rahmate Allah namung kaum sing napa? Kafir. Mulane dosane putus asa di atas dosanya orang yang dosa. Lah itu kelirune wong khawarij. Nak wong zina dianggap non muslim, wong korupsi dianggap non muslim, berarti wong itu diputus asana saka rahmate Allah. Mergo wong kafir berarti orang yang terputus dari rahmate Allah.
Padahal putus asa didosakno gede mbek Allah lan Rasulnya. Jadi mazhab Khawarij kan paradok kan kacau. Wa balini male, wong sing tau dosa gede ku putus asa haram ta ora? Haram. Tetap dipanggil Allah untuk kembali ndak? Kembali. Ini debat Ibnu Abbas. Orang Khawarij itu 40.000 ditanya. Orang yang pernah dosa besar dipanggil Allah ndak? Iya kata mereka. Arsyuduka billah. Hal annahum yut'auna ila Allah? Qalu na'am. Orang yang masih kafir dipanggil Allah enggak untuk mukmin? Iya kata mereka. Orang-orang kafir dipanggil sama Allah supaya mau iman. Ya ayuhan nasu budurahu, orang-orang kafir, orang siapa saja ayo kembali ke Allah menyembah Allah. Kata mereka iya. Seseorang-orang yang dosa besar dipanggil Allah enggak untuk tobat kata Ibnu Abbas. Iya. Kenapa Anda hukumi kafir? Kalau mereka kamu hukumi kafir tidak akan jadi baik, berarti Allah manggil kamu menolak. Berarti Anda menentang hukumnya. Padahal waqad qala ta'ala qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah innallaha yaghfiru dzunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Terus ayat wa anibu ila rabbikum wa aslimu. Hei ayo kembali. Wong apa sing pangerane ngongkon balik kok kowe malah ngongkon? Mah, nggih waktu gale Allah buka pintu tobat nganti wong mati. Paham ya? Wong Khawarij nutup pintu napa? Tobat. Ini kalau balani malih ya. Kabeh hadis cerita wong dibuka pintu tobat sedurunge mati. Wong Khawarij nutup pintu tobat sedurunge wong mati. Mulane wong Khawarij itu wong pembunuh mati Nabi terbaik. Mergo cek dhuwur wis dihukumi kafir, nah hukume kafir halal napa? Darah. Mulane Nabi ngendikan wong Khawarij itu sapa syarrul khalqi wal khaliqa. Elek umat ku wong napa? Nah kalau duwe saraf kitab lucu sing aran Imam Nawawi jarene guyonan Imam Nawawi wong Khawarij nak salat ana usuk-usuk. Nak poso ya luweh seneng itikaf di bangku jeneng. Wong kula poso minimalis sekali jam 4 maghrib kon turu wae keman wis. Khawarij itu. Jari Imam Nawawi lagi logika ngeten. Dadi nak wong kafir wong Khawarij itu cara Nabi apik wong napa? Kafir. Misalnya wong kafir perang mbek wong Islam kan darani ngeten. Misalnya Amerika atau negara wong kafir, kok persiapan senjata nuklir mau apa? Mau perang sama umat Islam. Jadi wong kafirnya nak perang dengan umat Islam, berani kita wong Islam, berperang dengan Islam. Tapi wong kafir ora. Kue Islam bersolat, kue perang besok wong kafir. Lumayan sih. Lah ya wong kafir nak perang dengan negara Islam mak jare mbok takoki. Pak kafir kayak perang besok, ambek wong apa? Islam. Tapi wong Khawarij takok, Pak Khawarij kayak perang besok, ambek kafir. Lumayan dik. Lah ya artinya Amerika pas kowe mati, itu mati demi Islam kan. Nang Khawarij to kafir bombo pisan. Paham sih kalau maksud. Jadi wong kafir nak perang mbek wong Islam iki darani perang bersama melawan orang Islam. Nang Khawarij kira-kira darani perang lawan wong kafir kok darani kowe-kowe ngene iki. Nah artinya istilah wong kafir cek bodoh istilah pangeran darah ini kita yang muslim istilah wong kafir itu ya mana kata wong kafir itu hidayah ya orang lumayan nih Khawarij berat. Nah itu sing sahabat sing nyontoni perang wong Khawarij di Sayyidina Ali satu-satunya sahabat sing menangi perang median yang Khawarij tengah ruan itu ini ngeri loh perang sama Sayyidina Ali. Waqatu Siffin Narwan ngeri. Jadi kita pengetahuan gue jenengan. Mana Islam itu sing biasa, sholat, sing betul kopiah sing ora usah sing biasa, sing umum aja. Aku coba belas dah kadang-kadang, tapi coba terus kayak fardu ain biasa. Kita aja di bang anggap usah sholat. Ngerinya Nabi ku gampang. Ono sahabat apa ngopi nopo badhe makan, kok kesusu jamaah aja tuh mangan sik. Jadi idza di al asya wa hadaratil isya faqad timil asya. Nak makanan malam sudah disediakan kok ana adzan isya ya kemangan. Jadi misalnya habis sholat zuhur habis kopi ya kok ngantuk anget. Tapi nak ngopi orang ngantuk wis ngopi sih. Ngono komat wis moro pondok sholat wis gampang. Terus sanggup. Wong ngopi yo nyukuri nikmate pangeran. Muni alhamdulillah yaumil almizan faham nggih ngebaki langit lamun napa bumi. Ati bang gremeng maksa kok beliau Allah akbar terus kisik-kisik kukar-kukur. Ya Allah. Bulet lah napa? Bulet.
Jadi eling-eling gitu terus ora ana tiyang sing kena dinut ning donya kados ulama. Ulama sing marisi sangka Kanjeng Nabi, nek Kanjeng Nabi njen nate ngendikan tenan umatku dibagi telu. Iku ana sing sedengan dolim macam-macam, tapi somben iku pada akhirnya kabeh mlebu napa swarga. Mergo logikane nggih gampang. Piye-piye wong mukmin sing nakal iki menjaga tren kemukminan sampai zuriyah berikutnya. Saiki sing ngaji kula kata to sing bapake rung salat. Kata, tapi barokah ijek iman kowe iku mukmin. Kowe mukmin kesasar katut kancam mondok, terus akhire dadi saleh mondok. Lho saiki ada engkek apa dadi khawarij, mbah bapake urung pati salat, buyutem. Tapi barokah buyutem ra salat tetep mukmin iku trene mayoritas ning kampungem tetep Islam, mergo kegawa mayoritas. Meskipun mayoritas ditopang wong apa? Wong ra salat. Tapi kaya judarane ora salat lah ora apa yo goblok kok terus nyimpul ora apa-apa iku sing keliru. Senengane kok nyimpulno, Bang. Nyimpulno ora usah dugale ngeten lho sampe tak warai. Kula badhe teng Imogiri terus dalane rusak. Dalan rusak aja mobilku rusak kabeh dalan rusak. Ya wajar wong gerutung, tapi aja muni darani dalan rusak ora ono gunane ya aja liwat dalan. Tetep asal iku dalan tetep menjadi jalan menuju Imogiri. Asal itu jadi jalan podo. Asal itu mukmin menuju orang menjadi mukmin. Kowe terus muni dalan ora ono gunane ora dalan-dalanan. Wong kuwane tenane muni ngono, nak iman ora salat, ora iman-imanan. Padha karo dalan rusak, ora dalan-dalanan. Kacau gak maksud begitu? Kacau. Kecewa be bojomu, ora bojo-bojo entek kowe. Sare kowe mangkel wis sepeda motor malah. Wis sepeda-sepeda malah mlaku. Saya lek toko busine sebuli pasang meneh. Lumayan kan. Paham dadi kayak kudu. Mane innama yakhshawaha min ibadil ulama. Sing wedi pangeran tenan ulama. Mergo ulama iki sing wedi pangeran nganti ngukumi umat Nabi ora dikeluarno sangka napa kuwarit ngawur. Kuwarit itu paling ngawur, Kanjeng Nabi paling ngawur. Nabi kepingine umat iku udah masuk swarga. Wong kuwarit ngukumi umat Nabi udah mlebu. Nabi di posisi no pangeran iso nyafaati umat sing dosa gedhe. Wong kuwarit posisi no Nabi iso nyafaati. Pemisah sejati antara Nabi dan umatnya ya wong napa. Nan dari Abbas, apa kamu yakin Allah memanggil orang kafir untuk menjadi Islam? Ya, kita yakin. Apa kamu yakin orang yang dosa masih dipanggil Allah supaya dia tobat? Iya, kita yakin. Kenapa orang dosa kamu hukumi kafir? Kamu katakan mereka pasti ahli neraka. Wong Allah yang Tuhan saja manggil tobat, kok Anda menjauhkan dari apa? Itu 20.000 menjadi tobat hari itu juga. Tapi seorang mulai itu tetap balik loh. Ibu orang roh, wong soleh kok nanti overdosis, kok nanti kau menunggu piara, jus pangeran sing tersang. Akhirnya tetap perang, sing peristiwa Nahrawan. Kau kecewa be Ali, kau kecewa be Muawiyah, dia kecewa be Amr bin. Ingat ada 3 orang yang disuruh bunuh 3 tokoh. Terus dalam sengkasil Sidina Ali. Pas iku Muawiyah itu awake mriyang. Awake mriyang kan ngimami subuh ngongkon wong. Akhirnya sing dipateni sing imam pengganti. Amr bin As dibacok pas sujud kena bokong ya ora kena sirah. Aman. Wis delalah. Ali pas sirah. Ya tapi sesuai dawuh Nabi ngendikan sampeyan Ali iku mati syahid. Ora kena ya ora mati syahid. Mbok niki namung cerita mawon. Mulane sebagian Nabi ngendikan ning hadis nang Muslim yuqatiluna ahlal Islam wala yuqatiluna ahlal awsan. Nek dijak merangi padha Islame semangat. Nanti jam merangi non Muslim, orang semua. Yuqatiluna ahlal Islam, wala yuqatiluna ahlal. Mereka nanti debat, misalnya santri ya mon kiai lah, dia ni khusyuk apa? Khusyuk. Nanti tangklet ini. Terus kalau tangklet jawab jujur. Lalu bodoh ni kue yo lah, nak bodoh ni pangeran dah oleh tangklet. Sampai serah rai ini serai khawarid, serai. Jadi sahabat Nabi wong paling bener Gus. Kenapa pas perang Uhud itu kok nyulahnya nih perintahin Nabi? Iku jenenge ora bener. Ya rontok ya cara aku ya rontok bener biasa. Wong wedi mlayu ya biasa itu. Lah cara aku dadi sahabat Nabi, wong kafir ketok kalat ning isor ana wong ayu ana tawanan ya medun. Paling sing ra medun kowe. Gak trimo. Ini tenang, Gus kan dinas Quran kalau mereka
nyulayani perintah Nabi, ya, tapi dari Quran semua apa mesti sepuro pangeran. Wah, cara kula ra iso tak sepuro. Nah, iku masalahe wis dadi pangeran. Sesuk gak trimo nganggep kula niku guyon. Lho sak guyon-guyon ku luwih ngalim di bangku. Suwe nak ketemu pangeran nek sowan bandeng nak bener. Saiki nak sahabate Nabi salah perkara nyulayani perintah Nabi, terus dimenangno wong kafir. Kan saat perang Uhud kan dimenangno wong kafir, mergo sahabat nyulayani perintah Nabi tengok-tengok di atas apa? Gunung. Saiki sak keliru-kelirune sahabat ambek wong kafir keliru ndi? Wong kelirune wong kafir luwih fatal, ya iku kafir iki. Ora tetep menawang Islam, wong kelirune wong kafir luwih fatal. Wong nyulayani perintah Nabi ku mau keliru sebagian. Sebagiannya kan nurut, rupa-rupane gelem Islam. Saiki wong kafir lho, luwih salah apa luwih ora dibanding sahabat sing melayu? Ya luwih salah Gus wong kafir. Lah iya kok nyalano wong kafir ra iso, kok nyalano sahabat iso. Ya iku jenenge utak warit to. Lha saiki sampeyan tak bedheki wong sahabat sing melayu mbek wong kafir salah ndi? Wong kafir. Salah wong kafir kan? Tapi kiai yang berpengajian seneng ada cerita sing melayu mau. Nak kula ora pati cocok kula. Mau tetep salah. Wong kafir. Apa meneh pangeran wis menyatakan sahabat itu di sepuro. Innal ladzina tawallaw minkum yaumal taqal jam'an innamas tazallahum syaiton bi ba'dima kasabu. Walaqad afawwa napa anu. Wis pangeran jelas niku. Kok sak salah-salah sahabat itu luwih salah wong. Kowe kudu sadar, tetep salah wong. Lah, soal sahabat itu diparingi salah, iku mergo tau di dosa di masa lalu. Pangeran yo unik dadi dosa-dosa nang Islam ning masa lalu kadang diazab pas pertempuran rapati kendel. Jadi salah di masa lalu. Terus nomor loro hikmah, wong Islam nak tahu kalah iku guling-gilingan, nak perang wani iku ora krana mesti menang, tapi krana golek mati sak. Mergo umpama wong Islam menang terus, setiap wong dijak Nabi perang, ayo wani wae mesti menang. Tapi nak tahu kalah kan. Wong Islam terus mikir, kalah ra Allah mati sak. Jadi banyak kudu tahu kalah. Nggih, kudu napa? Bugale kok kiai, angger kiai mapan kan terus wong dadi kiai wae mesti uripe menak. Tapi nek akeh sing melarat contoh kan. Lah tapi contoh iki ra iso berhenti karena gue percontohan. Bamus ya mulane ora usah arep-arep selesai wis sifat Allah melarat. Mergo iki wis gue percontohan. Kecuali contoh pengganti ada lah mungkin terus enggak mendesak kan. Wis ana contone liya. Iki paling kula aturaken iki sampean ngerti gitu. Terus sumben niku ning akhirat iku ana ayat rubama ya waddul ladzina kafaru law kanu muslimin. Sumben niku semua tafsir mengatakan asbab nuzul ayat itu adalah ketika orang muslim yang banyak dosanya di neraka terus digojlok oleh wong kafir. Fa wa ma afna ankum imanukum. Ternyata iman kamu tidak ada gunanya. Buktinya kamu sama-sama di neraka. So, Allah tersinggung. Tidak bisa. Orang yang iman sama saya tidak akan sama dengan kamu. Wa izzati wa jalalillah ja'altu man akhlasa li bisyahadati kaman kadzdzaba bi adkhiluhumul jannata birahmat. Tidak bisa orang yang mentauhidkan saya tidak akan sama seperti kamu yang mendustakan saya. Nanti sampean karek donga muga-muga nang neraka jejer tiyang kafir. Nak rangnya kowe kok ngenyek. Ora malah jagongan ojo. Pokoke kudu ngenyek. Nak nganti ra ngenyek perkara. Mergo ora tersinggung. Ada nganti ke rukun malah Allah lho, balane tuh. Wah, malah repot. Jadi kudu nganti apa? Ngenyek. Insyaallah ngenyek lah. Insyaallah ngenyek tak jamin. Kudu ngenyek. Itu sebenarnya rubama ya waddul ladzina kafaru law kanu. Terus kedua kula ni tabaruk ceritane Nabi Ibrahim. Nanti kula gadah kitab yang mensejarahkan Nabi Ibrahim tuntas. Nabi Ibrahim nganti dadi kekasih pangeran Khalilur Rahman niku nate ndonga ngeten, ya Allah innahu la yahzununi an a'budaka wahdi fil ardh. Gusti yang paling bikin saya susah itu satu. Kenapa yang menyembah engkau di bumi hanya saya? Jadi dek ini prihatine dek niku jenengan pangeran tenanan sing nyembah kena mung kula piyambak niku susah. Akhirnya Allah damel Ibrahim wong keramat. Ini kok ora ana nabi kecuali diketim bin dzurriyyati Ibrahim. Mulai Nabi Ismail, Nabi Yakub, Nabi Ishak, semua nabi setelah Ibrahim itu pasti dzurriyyahnya Ibrahim. Kode ini wong paling resah. Mulane kula niku niki kula tahadus pin. Ilmu kula ngantos barokah ngeten niku kula niku tiap ngaji kok paham Quran niku kula nangis.
Gusti kula kepengin umat Nabi nggih paham Quran kados kula. Lan kula tak obrak. Kula teng putih-putih ngaji tak obrak. Kula mboten kepikiran dihormati napa mboten wong seneng napa mboten. Kula kepengin bahwa kenikmatan Quran ini dinikmati juga oleh umat Rasul. Ini ku mau berbagi. Jadi semua orang-orang soleh itu pasti ininya kenikmatan ini dirasakan bersama. Lan ana wong sinau suwi macam-macam poso tetep ra alim mergo atine wae elek ben alim dhewe. Andai malah paringi goblok. Ora ngene iku mentale para nabi para ulama. Nak duwe kaapian kepen dirasakno napa? Mani napa suwen nang ana udan. Padahal dene ra di sawah. Dene jarak ra tuku sawah. Berat tuku sawah udan nak seneng perkara sawah. Nek wonten kekeringan panjang kiai-kiai sing di sawah semangat istisqa. Kula turun mau ora di sawah kok ben istisqa. Waduh ajrike-ajrike kok yo ora aku seneng ae pangeran maringi udan. Mati Nabi sing adol es yo akeh. Enak wae bakal di sawah jolo apa udan. Nang nganti bakal es wis aku bakal es aku udan aku tak istisqa. Tak tenteni bakal es. Piye, Pak? Lumayan kusuk sing panas wae. Ora ngajak apa? Istisqa wong wis egois to. Sing seneng panas yo akeh. Nah terus pikir sih sana jadwalnya pengiran air rasa intervensi ya mending rasa intervensi. Di wong ra oleh egois bro. Oh dipek menangi di. Paham gitu terus kula suwun jenengan nggih ngoten. Nabi Ibrahim terus akhirnya yakin nak mesti mati. Pas badhe kapundhut nggih ngoten Gusti nak kula mati sing jaga Islam sinten? Kedah wonten turunan. Arep duwe turunan ae faktore ben sing jaga Islam. Jadi gue sekali-kali dolanan. Pulau itu buatan sombong. Pulau tengah omah gak ada. Ini pulau itu jenis rantai. Buatan rantai ke jangan kerja, buatan rantai tenan di rantai. Ini gue sering pulau coplok isi tok-tok. Pulau coplok di pulau pasang malin. Jadi ini bilangnya anak pulau. Tapi rantai pulau coplok. Ini logikanya kan. Sekarang Anda hidup di satu kampung. Misalnya kampung Beduan. Kan bisa dihitung kan. Orang Beduan itu orang 1000. Barokahnya bapaknya tetap Islam senajan ora salat, tetap melahirkan orang Islam misalnya 5. 5 ini bisa Islam semua, berarti satu muslim melahirkan 5 muslim. Bisa tidak sholat kayak bapaknya, bisa sholat. Asal Islamnya bapaknya terjaga kan tetap muslim. Coba kalau bapaknya kafir. Kemungkinan yang 5 ini kan jadi. Nah berarti nanti misalnya orang 1000 ini melahirkan 5 kali 1000 kan sudah 5000 muslim. Coba mantarate itu coplok satu, yang muslim tidak sholat itu kamu katakan kafir. Berarti 5 ini anaknya orang kafir. Terus menjadi kafir betul karena harus kadung di kafir, oh kafir tenang. Kafir dia dipikir aja kalau dulu. Senengannya kafir ngomong kafir dia ngomong, dipikir aja. Ruwet. Pasti mata rantai ini akan terputus ketika ada yang kamu katakan kafir. Artinya sekedar Islam ini jaga mata rantai tren mayoritas kampung sini masuk Islam atau sedang Islam. Mulai mata rantai ini tidak boleh diputus. Lah Allah paling rasa dengan orang mata rantai diputus. Lan riyen bapak kula nasihati kula kena hafal Quran dawuh ngoten tok. Hak duit-duit itu hafal Quran. Nek ora hafal Quran niku obore mati. Perkarane ngoten. Bapak kula hafal Quran, mbah kula hafal duit kula hafal. Bapak ora hafal isin. Akhirnya kula ora hafal isin. Tapi nanti kalau saya ada hafalan saya juga gak isin bapak ya ora hafal. Putuku luwih ra isin menganut bapak. Mulai kok sampean goblok tenang ae kan bapakku yo goblok. Malah aku batin dulu sampean goblok kok tenang ae mergo pikirane sampean bapakmu luwih goblok. Sampean melarat yo tenang ae bapake luwih. Wah yo repot wong tenang-tenang itu. Paham. Lah Islam ya seperti itu. Orang Kristen tuh paling tenang kalau bapaknya Kristen, merasa tenang karena bapaknya Kristen. Tenang lagi banyak juga. Coba kalau bapaknya Muslim enggak tenang dia. Lah ini yang dimaksud qalu bal wajadna abana kadzalika yaf'alu. Kenapa kayak kafir bapakku ya wis kafir. Kenapa kayak kafir bapakku ya wis. Nah sekarang di Islam enggak apa-apa begitu. Kenapa kayak Islam bapakku ya Islam. Kenapa wong anut dalam kebenaran. Paham sih kalau maksud itu. Itu tiba ya orang Islam diputus nih bahaya. Lah lagi-lagi yang mutus ini khawarij hanya karena melakukan dosa besar terus dikeluarkan dari anggota Islam. Mana ulama-ulama itu keras nak komentari khawarij. Rata-rata yang ngalim niku happy. Iya maksudnya berusaha Islam itu baik-baik saja.
Mungkin kaji Nabi ke seneng guyon, seneng banget Nabi guyon. Masyhur sing jenenge critane Nuaiman itu sahabat paling seneng guyon. Nah ono kafilah napa nggo barang ngoten niku Nabi dijak dahar bareng. Nyongkone Nabi hadiah. Sausé iku Nabi kon bayar, Nabi jenengan ikut dahar nggih, jenengan yang bayar. Man nyongkoku hadiah, mboten wong melarat hadiah wong sugih. Nabi mau guyon. Lah itu Nabi nate guyu setahun. Ngene riwayate Musnad Ahmad tuh. Wa yudhiku Rasulillah haulan sampai iso guyono setahun. Mergo Abu Bakar itu kan orang kaya. Nuaiman itu melarat, melok dagang teng Irak. Nggih kamane Abu Bakar di pembantu jenenge Ruhin. Ruhin itu pembantu Abu Bakar melete jenenge Ruhin. Pas Abu Bakar teng kamar mandi, Nuaiman apa makan makanan Abu Bakar gak oleh Mbak Ruhin. Jangan ini harus minta izin Abu Bakar aku ora melok dulu. Mau mantel ya. Mantel dulu itu kan ada perdagangan budak. Perdagangan apa? Budak. Jadi ngomong ambek wong-wong sing golek budak. Ah di budak wapi keriting lemu. Wah, harganya murah, mau saya atas sontok. Mau ya tak tukune, tapi budak aku pinter ngomong. Kok nak tak tuku mesti dia ngaku merdeka. Wes ora usah urusi omongan. Dia transaksi deal. Deal rugen parani wong yang cancang digeret. Wes bareng wis. Mangkel bergede dendam. Abu Bakar teko. Ndi rugen? Denger pas. Digoleki jebule ana untuk agel iki untuk apa? Tadi hasil penjualan dia begitu. Cangone del empun padahal ora budak. Hari Abu Bakar marani sing beli kan mitranya dia dagang. Lho iku ora budak iku ngakal-akalan iki. Iku angger Rasulullah eling cerita iku terus sampai Madinah cerita itu sampai Rasulullah itu guyu ora perfect. Angger ketemu nek malah cerita iku guyu wong kok koyo kowe. Jadi Nabi itu ceria biasa. Lah Nuaiman sing nate kula critakno jenengan niku sing nate iku ana wong buta badhe teng masjid takok kamar mandi. Ben Nuaiman malah digawa ning tengah napa? Masjid. Bareng yo. Suwe-suwe ngerti ning tengah masjid. Bareng Nuaiman tiap hari sing Ad-Dorir, sing Utsman Ad-Dorir. Dorir wong uta iku ben sumpah. Demi pangeran aku gak ketemu Nuaiman tak tutup. Ben Nuaiman malah diganteng. Ki ben ketemu Nuaiman, Mbah. Utsman ku Amirul Mukminin presiden pas salat niki lho jenenge numpak tok. Jadi dalam sejarah napa sahabat, ya dalam sejarah sahabat kuwi guyon kuwi biasa. Piye-piye Nabi nate dawuh mangko lali akhihi ya kafir faqad ga'abi ahad. Jadi wong nuduh kancane kafir, nek ora tepak kafir malah dekne dhewe dadi napa? Kafir. Jadi sebetulnya ancaman Nabi sama orang yang gampang nuduh itu berat sekali. Orang yang nuduh kafir ancamannya menjadi kafir. Orang yang nuduh zina ancamannya kena haddul qadzaf, yaitu dijilid 80 kali. Sebetulnya itu ancaman itu berat sekali. Mana sing happy mawon. Mulane ketika Imam Ghazali, wong saurip-uripe orang laknati wong iku ora ana hisabe. Tapi nek kowe nglaknati wong salah sasaran ana napa? Hisabe. Misale wong saiki ana wong ra salat nganti 20 tahun kekancanan ra salat. Iso wae sok ben 1 hari sebelum meninggal dia orang yang sing roh. Wong kita iku ora roh husnul khotimah, ora roh suul. Tapi asal dia Islam kan mungkin naik suatu saat dene salat. Dia sanggep ae ngono, ben kowe optimis. Tapi saiki faktane ra salat, lha saiki ra salat, sampeyan salat kan iso. Sing saiki salat sampeyan ra salat ya iso padha mungkin wong donya. Sing saiki kowe saiki, tapi kalau mboten ati zina, Gus niku zina bolak-balik. Iso wae kowe saiki ra zina sampeyan zina, iku tobat. Sing roh sapa? Ora dadi pangeran kok geger. Mbok wong sing waras, mungkin sing wedi pangeran ulama ngerti. Saiki aku gak zina, iso wae aku akhir hayat zina. Saiki aku ora nyolong, iso wae aku ning akhir hayat. Ya sing nyolong sing zina sok ben akhir hayat. Ndak sing roh. Sok wong masal depan gaib sing ora sing. Wong ora roh mestine kok geger hukum. Nane ki saiki ya sedang saleh, sing nakal ya sedang nakal, sowe berbalik sing sedang saleh. Nakal sing sedang dolim. Nah, mulane orientasine wong dhisik husnul khotimah. Mulane Salman Al Farisi diangkat dadi khalifah, dadi gubernur teng kene Irak. Dijak syukuran ra gelem. Sok syukuran yo ana sing swarga, tak undang syukuran. Kalau dene mangkel kaya guyonan. In dakhaltun nar fa ana la'i, wa in dakhaltul jannah fa ana karim. Yo sok syukuran yo, nek aku mlebu swarga kita undang syukuran. Berarti aku layak napa? Syukuran. Tapi aku mlebu neraka fa ana la'i, aku orang terhina. Mane kula teng dunya ini jarang syukuran. Wingi anak kula sunat nggih namung toko-toko tak berkat. Orang-orang jaga.
Sebab ora tau syukuran. Kula ben iku Salman Al-Farisi, tak jamin gimana. Wae kula nang swarga syukuran. Kan gak ngarah utang kan kaya saya di sana bang nang syukuran itu. Tak utang. Tapi masalahnya sampai tak utang ora ono lagi. Ojo sampe pas tak utang ora ono, Bang. Tapi mau ora ono ya tak duga kelasnya beda saja orang sampai taruhane swarga kaya napa? Jadi kalau jemben bagian kani undangan sinten Salman Al-Farisi ini gelem syukuran nek sebut apa? Kok nek dunya boten purun. Ngomong jelas warga kok napa? Kok napa? Syukuran. Tapi sing sae tak syukuran di sakit. Kulo nanti gawe nggih tetep syukuran tapi di sakit. Saleh sak kula yang tak 7 juta ana sarukin ya orang juta ana sing suka-suka iki. Penting aja ngel-ngel wong, aja ribet teman-teman juga sing aja ribet teman-teman. Paham ya, dari sekolah suwon jenengan kudu yakin nak donga teng mayit itu sampai. Soal kita menentang kaifiahnya itu monggo lah, karena mulai dulu kaifiahnya orang itu napa beda. Nah, kowe nganggep pitung dino yang terbaik, kowe nyalahno sahabat. Sahabat itu ora tau mitung dinani bapake. Selama ini adalah Wahabi kan kalau mitung dinani mayit itu baik, lakana olah nasi bidzalika ashabar Rasulillah. Nyatane sahabat ora tau mitung dinani apa bapake. Imam Syafi'i ora ana sejarah mitung dinani. Nah, gue repot, teman-teman. Kamu yakin saja kalau doa ke mayit itu sampai ya. Soal kita kefiah itu terserah masing-masing. Kalau model hitung dinani itu ya, kalau menentang itu macam-macam. Itu variasi. Nah, soal tentang itu biasa orang usah motor lah. Jajal kayak tuku pitik, neng pasar ya, sing sepele pitik. Kalau 150 dibeli gak bangkok, kok ya orang sing ngalahan. Di 150 tuh untuk pitik ngono. Nah, jadinya uang tentang biasa barang sepele ya orang sing tentang. Paham ya? Nah jenenge tentang tradisine manusa wala yazaluna mukhtalifina ila marrahum asal dicek manusa nu ketemu apa-apa entah. Jajal misale Mustafa jenggot kon tuku HP Samsung sing modern wong gak janggal. Iya batu malah dolanan. Wah malah nek rumangsaku dolanan tasbih jebule dolanan apa HP. Wong yo janggal. Tapi misalnya mereka tasbih terus, mau ketinggalan zaman, repot. Jadi tentang itu, mulanya orang nak ditentang sih biasa, cek urusan tahlilan, cek urusan ziarah, cek urusan biasa. Penggawaannya uang itu nentang. Paham? Biasa. Macam uang digawe itu beda, uang digawe itu apa? Uang itu digawe beda, selerane ya beda. Oke, kira-kira apa? Jadi madhab, jadi khas. Ini identitas nak kunut itu NU, nak kunut Muhammadiyah, nak kunut Abu Hanifah Muhammadiyah, Abu Hanifah betul nanti kunut, Ahmad bin Hanbal betul nanti kunut, Imam Syafi'i, jadi 3-1, ketemu kunut Imam Syafi'i dong, Ahmad Hanbal mau kadang-kadang, nanti Abu Hanifah betul nanti, istisqa nggak Abu Hanifah itu menentang sholat istisqa, mau menentang betul, dia mengatakan sholat istisqa udah bener, nggak ada hadisnya. Karena alasannya beliau, Nabi itu pas khutbah ada orang minta hujan terus Nabi berdoa, tapi tidak dengan kaifiah sholat istisqa, sing malik serban macam-macam terus sing nopo, gue kewan gitu, mendas selendang ya. Kalau nanti makmum sholat istisqa, oke ini ragu selendang, betulnya peci ini sing diwalik ya. Tetapi balik mana segera itu kok, mandi tau orang peci tok. Ya dia sepun, ngapunten kalau lali buatan betul serban, gitu pecingan buatan apa nggih Pak. Dari kacaku kurang ajar, Gus Mali kok gak ngene. Pasti ketune kemana? Oh cangkemmu. Jadi masalah madzhab itu biasa. Nabi Sulaiman nak istisqa malah ras itu, masyhur. Sama delok teng kitab Majmu'. Nabi Sulaiman kekeringan terus dia mau istisqa sama umatnya. Di tengah jalan ada faro'a namlatan, ada semut menengadahkan apa? Tangannya. Berarti kaki depan ke langit. Nabi Sulaiman langsung mulai. Takfi hadza. Kamu tidak usah istisqa. Doanya semut ini sudah cukup bagi Anda. Rasidu. Dan ulama termasuk ulama sehingga kerja istisqa rapati semangat. Nabi Sulaiman cukup nganggo semut. Tapi kira iwak lele sedonga kabeh kan lebih butuh air mereka. Tapi kalau lagi nanti sholat istisqa nanti makmum ya ini kalau lagi makmum. Cuma kalau ini ora terlalu semangat tuh gara-gara nih nyeten. Kalau nu ora ulama, kalau nu roh kelakuane masyarakat. Nak mandi terus mangga ke kiai itu juga nih ngopus, ora tak senengi ini dulu. Jadi kalau nu aslinya orang perkara istisqa, muang kalau mesti masyarakat itu
Angger ra mandi kiai dungane ra mandi. Bareng mandi saiki jare musim hujan. Daripada gelo wis ra usah wis. Ben, aku serok lakone. Akhirnya kiai mulai mikir gitu, anggar bener jenengan camah tok. Wis dongo gue nangis. Jebule ora udan tenan. Daerah kula udan bar istisqa 3 bulan. Terus ulane Desember jare wong Jawa gedene sumber bar wis ora dikaitno mbek istisqae. Mergo diomongi Desember jare gedene apa? Bar wis. Sani mulai ke atas yang mutung mboten istisqa. Bagus cara kula gitu. Ana cara ngiling-ilingan, nggih ngiling-ilingan nek wong butuh donga kula teko. Ya wonten sing istisqa sowan kula tak warai pidatone ngono khotbah ngomong ngene. Nggih niki donga di udan. Nek ra mandi nggih biasa mawon kok sampean njuk sugih ora kesampean. Biasa donga ora mandi niku biasa. Akhirnya sing amin ora ono sing semangat dari kok biasa. Akhirnya ora mandi tenan. Wah repot. Jadi sing semangat ora mandi sing ora tenanan. Terlalu omong. Ya pokoke hubungan mbek pangeran nek kira-kira masalah iki ora usah sesuai. Ya cara kula nggih wis ngoten niku lho. Nabi sauri-uripe nggih sagesang-gesange istisqa pindah semua tau pisan wiling-wilan Nabi nate nglam. Aja tiap musim kering panjang istisqa. Yo repot. Mungkin nek terusno sunah Rasul Nabi bareng udan terus ya salat meneh. Ben ora pati udan. Berarti kok nek suwake udan ora kober napa menter pakaian terus. Ayo hentikan hujan. Salat meneh. Jebule ra mandi malah udan terus wae repot. Ya biasa mawon. Cara kula ana sunah Nabi ku pisan video lakoni ku ini. Tapi wala ta'at itu. Dewe Allah pokoke apa wae iku napa wala ta'at itu. Aja ngluwahi napa batas. Sesuai surat istisqa niku tren. Apa? Ya biasa mawon yen ate pisan kali tapi aja dadi tradisi. Ngendikane Syekh Abdul Qadir Jilani niku aja geman dorong manusia, kamu dorong melakukan sesuatu yang Nabi sendiri melakukan jarang-jarang. Terus teng kitab Bunya itu Syekh Abdul Qadir cerita Abdul bin Mas'ud senane nyuwipe ngomah, anggere ana wong kok duha bedino dituthuk. Duha itu saulan pisane ta seminggu bisa. Wong Nabi duha arang-arang kok mbok tiru bedino. Ya ana sahabat sing ngoten niku ya. Ya macam-macam sahabat. Alasannya cara kula masuk akal. Mergo duha iku nek kesuwen tetep fakir, kadang-kadang ya protes. Jadi duha terus kok fakir. Sing duha ya protes, bojone diam-diam ya protes. Jadi bojoku duha terus kok tetep melarang. Korbane kan institusi sing bernama duha. Cina ora tau duha. Oke, sesuai janggal. Ada duha kok. Wah, ada ya terus duha kok. Iku yo hikmah ulama ngeten. Mane grono ibadah iku aja sampai dadi media tertentu. Mane ulama tak kok duha apa? Duha yo salat. Salat kok ya sujud. Jare mari rezeki jembar ya kabare ngono. Muni ngono wae rasa. Ora usah anggap duha iku satu media sing mujarab. Suge, engko sing terbukti duka kata ra suge akeh. Sesuk dikelak suge ati lho bojomu butuh suge dhuwit kok. Bojomu suge apa? Ati. Mane ulama rata-rata iki biasa mawon. Terus yes biasa wae. Ya lakoni iku iling-ilingan Rasulullah nate nglampahi. Iku iling-ilingan. Wa istifat lan den sediakno apa aljannatu apa swarga. Swarga disediakno iku ribat tegese den parekno apa swarga lek muttaqina kedira wong sing takwa. Fayarona ga mongko ningali sapa wong sing takwa ha jannah. Wa burizat lan den ketokno wal jahimun neraka jahim. Uzirat tegese den ketokno pun neraka jahim lil ghawin kedhe wong sing niki ghawin maknane wong sing lacut. Tapi nek dimaknani lacut wong mukmin mlebu. Akhire Imam Suyuti lil ghawin ayil kafirin. Asal cek mukmin wis gendho-gendho sithik ora nganti ghawin piye cek mukmin. Wis wae kafirin. Ya jelas ya lil ghawin lan manane lacut wong mukmin mlebu wong suci manane lil ghawin ayil kafir. Ini nunjukno nak paling berat itu kafir. Ya wae eling-eling wae fatwaku. Piye-piye wong Islam sing Islam senajan ora salat iku njaga siklus, njaga mata rantai generasi setelahnya tetep nopo Islam. Jadi kowe kudu nyadari ngoten. Pun nang andelku. Lho soal dekne disiksa ora salat ya kok gampang lah siksa ora salat ono totalane dhewe. Dia orang apa? Totalan ini.
Wakila lan den ucapno lahum kedue kufar apa aina ma kuntum ta'buduna min dunillah. Iki ketok ana teori kula bener. Gowin niku makna lughate kan wong sing lacut. Tapi nek wong lacut ku nglebokno wong Islam iku sampean keliru. Mergo wong gowin iki diomongi Allah didhawuhi aina ma kuntum ta'buduna min dunillah. Endi pangeran liyane Allah sing mbok sembah. Padahal wong Islam fasik lah ora bakal nyembah liyane Allah. Kan gak mungkin wong Islam didhawuhi Allah aina ma kuntum ta'buduna min dunillah. Endi sembah liyane Allah. Wong Islam niku mungkin gak kena kitab seperti itu. Bukan mungkin kan karena orang Islam tetap namung nyembah Allah Subhanahu wa taala. Niki kita alime ulama. Coba wong Khawarij malam niku, "Wah, ini wong lacut secara lughat." Kok wong lacut. Dadi ra kudu wong kafir, wong Islam lah lacut ya lacut, keliru. Mergo wong ini diomongi ainama kuntum ta'buduna min dunillah. Endi sing mbok sembah liyane Allah. Saya sampean tak takoki, wong Islam sing fasik nyembah liyane Allah napa namung nyembah Allah? Nyembah. Cuma nyembah arang-arang ora tau salat. Lha klirune arang-arange niku kok perkara. Salat dhuwur ra gelem tapi nek salat Id gelem. Wakilan den ucapno lagum kedue kufar apa aina ma kuntum. Aina man di kuntum ana sira kabeh tak buduna nyembah sira kabeh min dunillah sange liyane Allah. Wirihi tekse liyane Allah minal asnam sange boro-boro berhala. Yakin to wong Islam fasik nyembah berhala betul. Mboten. Iki gak ngarah diweleh-welehno aina ma kuntum tak buduna Allah min dunillah. Kalian suruna ana ta padha ngekeki pertolongan sapa asnam kumeng sira kabeh bidafil adabi kelawan nolak siksa angkum sira kabeh angkum sange sira kabeh awayan tasirun atau njuk tulung sapa kufar sapa apa njuk tulung sapa apa asnam bitafihi kelawan nolak adab an anfusihim saiki awak dhewe ne asnam la ora bakal iso fakuki moko den ceblokno sapa kufar ulku tegese den cumibakno sapa kufar via dalam neraka hum yo kufar hum yo asnam wal wawuna lan pira-pira wong kafir wa junudu iblis lan pira-pira pasukane iblis iki dilebokno neraka kabeh atbahu tegese pira-pira pengikut iblis waman lan wong atau akan nurut sapa man iblis minal jinni sange manusa sange jin wal insi lan manusa asmaun askabehane kabeh kalau padha ngucap sapa wong kafir wae ayo wong bentuk sing lacut-lacut kabeh wa hum khalate wong lacut sing dalam neraka ya tasimuna tukaran ma'budin sertane sing disembah sapa demi Allah insine kelakuan khafafatun nasakila sing sangka innahu maksudnya waswa ismi ini mahdhufun tidang innahu kuna ana sapa kita la fi dolaline dene dalam kesesatan mungkin enggak jelas bayine iki ketok iki nak wong gowin temen iki mboten tiyang mukmin mergo sok ben ngomong ifnu sawikum bi rabbil alamin karena kita pernah ngangkat selain Allah tak sejajarkan dengan Allah Subhanahu wa taala. Padahal wong mukmin ora bakal nganggep liyane Allah sejajar dengan Allah. Ifnu sawikum ay khaisun sawikum sekirane madakno kita kumen sira kabeh bil alamin kelan pengirane sak alam kabeh fil ibadah tinggal ibadah. Mulane kula suwun jenengan saling muni Allahu Akbar. Wis senajan ora pati paham, pokoke ngerti Allahu Akbar maknane Allah Maha Besar. Dengan mengatakan itu sampeyan tidak pernah mensejajarkan kekuatan Allah dengan kekuatan manapun. Ya, sampeyan tidak pernah mensejajarkan Allah dengan kekuatan manapun. Mergo ciri utama ahli neraka nu jengben muni isnu sawikum fi rabbil alamin. Pernah berkeyakinan bahwa ada kekuatan di luar Tuhan yang setara dengan Tuhan. Lha iku bahaya. Lah sing iso ngilangi niku nggih tradisi kados kita muni napa Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Kudu yakin. Lan oleh menung dhuwit barang iku aja tenanan wis biasa. Seneng dhuwit normal jeneng menungso, seneng wedok normal, seneng pangkat normal. Tapi anggap normal aja anggap wah nek ana dhuwit donya piye. Donya piye luwih ngeri nek ana oksigen malah tuntas. Pokoke lawan sithik-sithik misalnya, tapi dhuwit kan penting, Gus. Dilawan ya ora ana dhuwit 3 dina aja urip nek ora ana oksigen 5 menit sudah napa mati misalnya ana oksigen tapi ora ana bumi kayak ceblok gak jelas jadi sesuai mikir tapi ora ana bumi ora ana sing gawe bumi diatur sesuai terlatih Allahu Akbar dilatih sithik-sithik wis dilatih pokoke sementing kita ora sampai sampean muni isnu sawikum bi rabbil alamin pernah nganggap di dunia ada yang punya kekuatan seperti napa Tuhan ampun sampai kena ubi bila mendalam mengenai itu sering muni napa Allahu Akbar napa Allah nah ketika Nabi Allahu Akbar tamla'ul mizan wa tamla'u ma bainas sama'i wal ardi wong mukmin sing lafadz Allahu Akbar iku ganjarane iki iso ngebaki langit sampai napa karena bisa mensirnakan semua unsur syirik ya mensirnakan semua unsur napa
Ane sering kadang-kadang wis wae pas ngopi pas asik ya apa waktu. Aja peksa. Mbok peksa terus senengane, Pak maca ping 1000 lah, macane mbek angop. Mbek kukur-kukur. Seramu itu. Pas hadir wonten wiridan pas hadir. Idza dzikra wa wajilat qulubuhum. Dadi pas hadir iku iso wedi tenan ya pengen. Iso pas keren pas inna cara yang sastra pas masuk. Ngomong mbek angop mau rutin. Kuwi nek dijajahi iki ngene, bersubuh maca ngene, maca mbek angop, kukur-kukur pokoke jumlahe padha. Cepet jumlahe apa? Mboten cocok ngoten niku. Ibnu sawikum bi rabbil alamin. Madakno kita ing sira kabeh bi rabbil alamin fil ibadatil ibadah. Nganti wong kafir mlebu neraka mergo madakno Isa, madakno berhala setingkat Allah. Wa ma adallana illal mujrimun. Wa ma adallana lan ora nyesatno nek kita ane budal sange petunjuk sapa ilal mujrimun kecuali wong sing dosa-dosa kabeh syaitan dikse pira-pira setan. Ngeten iki. Awaluna tegese pira-pira pemula kita, alladzina rupane wong akeh iktadena kang anut kita bimkan awalina. Fama lana min syafi'in. Nah iki klirune Wahabi gitu. Yang Wahabi nganggep ora ana syafaat itu dalile fama lana min syafi'in wala sadiqin. Padahal tiang ahli sunnah berpendapat famalana min syafi'in omongane tiang kafir utawa tiang dosa sing ning akhirat ora duwe napa syafaat. Mergo ndekne matine mati napa? Famalana mengkorane iku dhewe kita min syafi'in sing ngomong sing syafaat. Tapi nek tiang mukmin, tapi nek tiang Wahabi sing alim ya yakin wonten syafaat. Iki tiang Wahabi sing alim-alim ge do nyarai hadis. Mereka juga yakin ada syafaat. Tapi duka nak pecahan-pecahan itu tentu. Tapi nak sing wae kula nggih sering maos kitab tiang-tiang wae. Nak sing alim ya yakin ada syafaat. Karena syafaat itu hadis mutawatir. Ahadits syafaat mutawatir. Hadis syafaat itu apa? Mutawatir. Semuanya yakin. Sebenarnya seluruh dunia itu yakin ada syafaat Kanjeng Nabi itu yakin. Cuma kapan ini gue sing nganggur sing melip-melip itu ora kecekel-kecekel. Karena sinare terlalu apa? Sithik. Nah sing sinare akeh karena kepen sinare akeh ngendikane Nabi kowe wudu sing sempurna, mbok raimu murup, tanganmu murup. Dadi ngendikane Nabi pesen nak wudu kon nganti adut teng mriki. Dadi aja pas sak napa sikut tenan mriki. Misale wudu sirah nggih, ngaten ana wudu sirah. Masrus ini. Dadi napa jempolan teng napa kuping terus ngaten lho nggih. Napa iki penunjuk teng temen nunjuk terus ngaten ngantos kofahu summa aqbala wa adbar. Iki guru-guru kula ngantos Nabi nyanatno ngeten iki. Akhirnya kan sak sirah murup. Lah nang madzhab Syafi'i kan rambut sitok cukup terus didudul tok. Kelip-kelip. Nabi nak masuk sirah niku ya sirah wamsahu birusikum masuk siram. Ya sirah ku ndak, sendasu kepala. Nang ngono iku jenenge jawil, paham ya. Lah tapi Imam Syafi'i kadung ngendikan wong jawil sirah sithik jenenge jawil sirah, akhirnya dianggap cukup. Tapi orang dianggap ideal, mau cukup dong. Tapi ngendikane Nabi, efeknya nanti aku ngenali itu susah karena kelip-kelip. Loh itu Nabi kan pernah ditanya sama sahabatnya, ya Rasulullah, bagaimana mungkin engkau di akhirat niteni kita, padahal kita ini ribuan. Terus Nabi jawab, umpama wong duwe unta ta sapi, rupane putih kabeh. Terus sapimu rupane iku sirahe iku ireng, sikile ireng. Kowe niteni gak nggih niteni mergo nganggo tanda sing sapimu iku sirahe ana irenge, sikile ana ireng. Sementara sapine wong liya kabeh rupane hitam pekat utawa putih kabeh. Lah umatku yo tak titeni angger raine murup, tangane murup ya iku umat. Mane ketika Nabi inna ummati yut'auna yaumal qiyamati hurran muhajjalin min atharil wudu. Faman istata'a yutilahu ghuratahu falyaf'al. Mane ketika ulama kena wudu misalnya sikut susuk tok adut. Misalnya mata kaki susuk tok separone napa? Wentis. Pokoke kon susuk kabeh, misalnya masuk roksi nggih susuk sirah. Bahkan ana ulama sing nyunatno baso ngantos gulu. Pokoke kon susuk kabeh, tapi aja nyemplung kali gitu. Nah, itu berlebihan. Lah nek misalnya bantah, lah nek suruh Gus tambah sempurna. Lah itu berlebihan, kategorine berlebihan. Jadi paham gitu, terus itu nanti disyafaati Nabi. Jadi kok Nabi ini tadi disebut yauma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum baina aydihim wa bi aymanihim. Dadi sumben teng akhirat Kanjeng Nabi utawa sinten mawon ningali tiyang mukmin niku yas'a nuruhum
baina aidihim ngarepe yo bersinar, gurine ngene apa? Bersinar. Mulane nak wudu sing sempurna aja jual jawel tok. Senajan to cukup cara mazhab Syafi'i itu tapi enggak cukup untuk mudah diidentifikasi, paham ya? Enggak cukup untuk mudah diidentifikasi. Aku mau rasa mbok takwil. Tapi yo ana aliran santri gondrong kira. Wah iku nak dibaso kabeh. Kan tambah jos, rambutnya akeh. Yo ora aku mau kias-kiasno ngono. Malah cara fikih rasanya terus cara fikih. Rambut sing sah dibasuh itu sing masih dalam hadiroti, yang dalam kisaran kepala. Terus kula ini kan begudul. Ngeten iki sah sedanten. Mergo semua rambut saya posisi di kepala. Tapi nak rambut terlalu gondrong, terus wis tok sikut, terus rambutnya mbok basuh sing ujung iku. Lha iku rasa perkara ini sudah keluar dari area kepala. Padahal ketika Allah basuh sirahmu, iku jenenge ra sirah ta ujung rambut. Dadi cara ana wong jenggung iku jenenge jenggung rambut. Paham ya? Sing darani basuh kepala ya jenggung kepala. Mulane ketika ulama fikih boleh basuh rambut asal dalam kisaran kepala. Malah rasa ngono-ngono aneh-aneh. Panggil jadi sanak wudu sing sempurna, jadi gak ngelok Kanjeng Nabi to, jadi gampang dikenali. Mergo sekali ra dikenalin rokok, ini kan hanya sekitar 3 jam. Kula nanti ngitung, sing ben teng ora masa namung 3 jam. Pokoknya penyelesaian hisab itu hanya separuh rino. Jadi separuh rino kan 6 jam, seperempatnya 2 jam, 3 jam, sekitar 3 jam itu selesai hisab itu. Fi qadri rubin nisfin nahar. Dia gampang, buatan cepet sebutin. Bandingannya ngeten lho Fat, ora cepet. Yaumatab yaddu wujuhu wa taswaddu wujuh. Jadi nanti pas akhirat ku ono rai peteng, ono rai padang. Wangger rai peteng delalah iku trene melayu ngiri. Angger raine padang delalah trene melayu nganan. Terus faduri babenahum bisuril lahubab. Langsung malaikat gawe pembatas seruat to niku. Bisure itu pembatas. Terus pas ana pembatas iku iki diarani ashabus simal, penduduk kiri iki dianggap ashabul yamin pun. Lah pas mulai ashabul yamin mulai dipilah-pilah meneh papan atas, papan bawah, papan tengah mau. Lah sing kelip-kelip ku kegaro ning ora ro iku. Iku nak malaikate ra jeli, sing kelip-kelip ku dilebokno sing ora duwe sinar. Akhire katut rene kan. Lah mulane aja kelip-kelip, maksud tak warai. Mulane aja kelip-kelip rawan kegaruk sing iya kan dalam waktu sesingkat itu kan rawan salah tangkap kan. Malaikat lho ora pangeran maksudnya malaikat. Lah mulane disebut yu'raful mujrimuna bi simarun fa yukhadu bin nawasi wal aqdam. Dadi wong mujrimun ku ketara raine peteng. Wah iku terus malaikat ditangkepi. Lah wong Islam nggih sami simarun fi wujuhihim min asari sujud. Sok ben nure iku ketok ning bathuk, mboten cap ireng mboten. Kabeh ulama ada yang kaitannya dengan ngetok mboten. Kabeh ulama maknane simarun fi wujuhihim min asari sujud, sok ben wong mukmin sing sering sujud, sering wudu iku wajahe ana napa? No, bathuke lho ono. Dadi asar sujud itu ora kok ngetok niku mboten, tapi napa? No. Tapi sing ngetok mergo kakean sujud mboten napa-napa. Bagus artinya ya apik ae maksudnya. Tapi ora ono kaitane mbek maknane simahum fi wujuhim nasan. Maknane simahum wae lho, yauma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum baina aydihim wa bi aiman. Jadi kau ngarep bersinar, kau gurih bersinar. Mulane ketika Nabi Omat al-Nifaqi nuron wa an yamini nuron wa an shimali nuron sampai terakhir Nabi ngendikan was'ali nuron. Ya Allah jadikan nur di bawahku, di atasku, di kamping kiri kanan semuanya saya jadi nur. Dan itu gampang. Jadi hampir sawak murab kabeh. Nu Kanjeng Nabi nitenine luwih gampang. Raine murab sempurna tangane gampang. Bareng kelip-kelip ning gone gurine kuping. Wah, ya berat tuh kegaruk iku. Wah, wis kegaruk. Lah engko nek wis dikai pembatas, faduri babinahum bisuril lahu terus batinuhu fi rahmah wa zahiruhu min kibalihil ada. Terus akhirnya ditutup sing ashabul yamin otomatis wis ning jero swarga, sing iki otomatis dadi neraka. Lah terus dipanggil ini ashabus simal, ini ashabil ya. Cepet, lha iku cukup waktu 3 jam cukup. Perkarane padha-padha dikenali lewat duwe nur utawa ra. Lah kok sing kecepet-kecepet ning pager wong munafik. Wong munafik kecepet mergo zaman ning donya kanca salat, kanca haji, kanca mergawe. Tapi atine ora
iman. Sebut yauma yaqulul munafiquna wal munafiqatu lil ladzina amanu zuruna naqtabis min nurikum qila ji'u wara'akum faltamisu. Munafik bungok-bungok lho riyen kula kancane jenengan teng donya, tapi motifnya beda. Sing sitok wiridan tenan, sitok wiridan golek simpati. Sitok semaan tenang seneng Quran, sitok mergawe macam-macam. Iku bahaya. Tapi muga sepuro pangeran tapi iku bahaya. Sitok salat tenan, sitok salat tren-trenan iku bahaya. Tapi orang anti munafik sing mlebu neraka ya, tapi kena hisab. Iki ngamal sing ora ikhlas itu tetep kena napa? Hisab. Dan iku di bengok-bengok, ungzuruna, mbok aku ngenteni kowe, wong kowe kancaku ning donya, nak tasbis minurikum ben aku untuk cahayamu. Terus yang mukmin ngendikan kilat si waro akum faltamisu, terus di wow disekat. Terus cepat malaikat ngisap karena identifikasinya cepat. Kalau yang nurnya sempurna ya mukmin, kalau tanpa nur kafir. Ya selalu ning donya sing ngel malaikat sing darani kafir ana nure, darani mukmin kelip. Lah iku surtirane rada bulet. Oh iku rada bulet ngel-ngel malaikat iku wis bulet iku. Lah iki sing disebut, lah ini yang nanti disyafaati Nabi. Tapi ketemunya Nabi suwi karena tadi mesti Nabi kan takok malaikat, sing di nur. Kok kanjeng Nabi kula golek amin kan kesuwen perkarane ya. Ndak ketok nur. Wala sadikin lan ora kanca hamimen kang kena jinut sing peduli. Ya humuhu utawa yuhimuhu tegese medulekno ing sodik apa amruna urusan kita. Jadi tiang-tiang kafir niku jeng ben ngeluh mergo ora entuk syafaat kados tiyang napa mok. Falo annalana mbok ya iku kedhe kita karotan ana bali. Erot atan tekse bali ila dunya maring dunya. Panaku namung ana kita menawa mukminin saking ngomong sing mung. Dan iki hebate ulama iki. Imam Ghazali nate dawuh. Wong iku nak kepengin syukur iku mara kuburan. Misale sampean dhuwit ra duwe, mertua ngamuk, IP gedeng, tangga gedeng kabeh. Kuwi mara kuburan. Mara kuburan terus kowe iso syukur bahwa orang yang sudah mati ratusan tahun atau siapapun yang mati ratusan tahun itu sangat berharap bisa kembali ke dunia dan melafadzkan la ilaha illallah. Terus kowe eling dan aku masih di dunia. Mulane ke duwe eling nikmat terbesar adalah kita masih hidup. Mergo wong kafir iku sok ben mlebu neraka, keinginannya hanya satu, hanya ingin ada waktu kembali ke dunia, ya entah beberapa menit hanya untuk melafadzkan la ilaha illallah. Falo annalana karotan fanakuna minal mu. Saiki wong sing lafadz la ilaha illallah dianggap bid'ah, ya sumber aro. Padahal wong kafir iku edan bali ning donya mau apa nglafadzno la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mane Dewi Imam Ghazali nak kowe ning donya ora duwe nikmat, eling kowe iku duwe nikmat sing dikepengini wong sing wis mati sak donya. Ya iku kowe jek napa? Ane sesuk hen mara kuburan ya bengok-bengok. Gue masih punya nikmat itu karena gue masih apa? Hidup. Oh, terus paham ya? Saling diutang iki kesempatan nyaur wong ijek urip. Paham ya? Di dosa di kesempatan tobat wong ijek napa urip. Tapi masalahnya di kecepatan dosa meneh mergo ijek urip. Lah iku perkarane. Perkarane ya iku. Tapi piye nikmat terbesar iku kowe saiki faktane jek ning donya. Ketika wong kafir sing wis mati ngelamun berharap kalau annalana karotan fanaku nanawa minal mukminin. Wong kafir berharap supaya balik rakaatan tekse bali ila dunya maring dunya fanaku namung ana kita menang mukminin sing kira-kira mukmin. Au guna ing dalem kene ditamani krana angen-angen. Wa takuna lan utai lafat fanakuna iku jawabu dadi jawabe tamani lawan. Lau guna ing dalem kene iku ditamani. Lau gunang dalam kene kudu taman iwa nakuna tidak kono ku jawab dadi jawab taman. Inna fi dzalika satam niku ten kono-kono kabeh mazkuri tekse barang sing disebut mingkis soti Ibrahim sang critane Ibrahim maqami la ayatan iki dadi ayat wa makana lan ora ana sapa aksaru maka wong akeh mukminin mukmin kabeh. Wa inna rabbaka lan satam pengiran sira la wa dine rabbuka wal azizur rahim kudat sing menangan ar-rahim tur akeh Allah subhanahu wa ta'ala dapat kaum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.